Mũtongoi FM, ũsu nĩ mwĩthukĩĩsya ngwatanĩo ya Mũkamba. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wakyumwa. Na twatiana wakyumwa mũvĩtu, twathanie kana twekiwa yĩ tũkakomana ĩngĩ vaa studio nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwaendeesya kĩlungu kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Ũmũnthĩ twĩ wakyumwa, matukũ nĩ 25, mwei nĩ wa katano, mwaka nĩ wa 2025. Karibu na moko elĩ tũtambanie nginya mũthya wa kĩlungu. Atongoi nĩmavikie ateo mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Francis Mwangangi, ndanamba ũvika, ĩndĩ e nzĩanĩ, na ũndũ wa masaa nĩtwambĩĩa ayũka nũkwĩthĩa o tũendee na ayoselela vala ũkwĩtha tũvikĩte. Atongoi angĩ onthe nĩmavikie, nĩngũmanenga mwanya wĩsĩthĩa nĩwamamanya nĩmo aaũ. Ĩndĩ tũtanamba ũvika vau, o tondũ ũkwona kĩoonĩ kyaku kwa ala mũsyaĩĩsye ngalĩko ya TV na mũtandaonĩ wa Facebook na YouTube, nĩ kana twĩneenanĩsye ĩũlũ wa ndambũka ya Akamba State House. Naandĩka ndambũka ya Akamba nĩkĩ? Naandĩka ũu nũndũ kyumwanĩ kĩvĩtu, kyumwanĩ o kĩĩ, ti nũndũ kyumwa kĩthela ũmũnthĩ, nĩ kenda tũkwate kĩngĩ ũnĩ kwa wa kwambĩlĩlya. Kyumwanĩ kĩĩ, atongoi ma Ũkamba ala asakũe na ala oloote na angĩ nĩmanathokiw'e State House, na ĩndĩ nũlikana wa kyumwa mũvĩtu ĩla twaĩ vaa nĩtwaneenanĩsya ĩũlũ wa ndambũka ĩsu, twĩkũlany'a nĩkĩ President ũtanesa ũtambũka Ũkambanĩ, na yu kyumwanĩ kĩĩ yu nĩw'o atongoi manathokiw'e na mathokw'a kwĩ Wakatatũ, matukũ 21, amwe nĩmanaendie, na ala aingĩ mũno ma kyama kya Wiper, atongoi ta ayumbe, maseneta, magavana, na ndongoi sya aka vaa Ũkamba, onthe asu ma Wiper mainaakinya State House. Ĩndĩ ala angĩ me mũlengonĩ wa Kenya Kwanza nĩmanakinyie vo, na amwe ma Wiper ta ma MCAs nĩmanethiwe maithi ũmbanonĩ ũsu. Ĩndĩ ũtongoi na atongoi anene ma kyama kya Wiper, o na ĩtina wa kũthokw'a nĩ mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA, mũyumbe wa Mwala, Vincent Musyoka Kawaya, manaisye, "Aiee, ithyĩ tũyĩthi." Na mũno mũno, wethukĩĩsya amwe maineena ta ayumbe, nĩmeasya, "Tũyĩsa ũthokyo nĩ mũyumbe State House. State House twaĩle ũthokw'a nĩ mũsumbĩ." Nake Kawaya asya, "Aiee, ũla wa kũthokya, kana ũla ũkũũthokya ti aĩ nĩ kũmata mũno, ĩndĩ nĩ kĩla wĩtĩwe." Kwĩanana na Kawaya nĩ kana ũmbano ũnaĩ wa kũneenesya ĩũlũ wa maendeeo. Na ĩndĩ ĩtina wa ũmbano ũsu weekwa, nĩtũnoonie mũandĩki ũmwe mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA aandĩka ĩũlũ wa maũndũ mana, mĩlati mĩna, malelũ ala mewĩtha mayĩkĩwa lami, malelũ ala meũminũkĩlĩlw'a, mũradi ta wa Thwake nũkwĩtha wĩminũkĩlĩlw'a, na ĩndĩ maitha maiweta kana President nũkwĩtha aitwaĩĩsya ndambũka mĩthenya yũkĩte o ĩte vaasa mũno, nĩkwĩtha mũthenya ũinamba kũtangaaswa, na mũno mũno manawetaa mwei wa thanthatũ ũũ tũkĩte, President nũtonya kwĩtha aitambũka Ũkambanĩ. Twĩ na mũtongoi ũmwe katĩ wa ala manavikĩte State House, kwoou nũkwĩtha aitũeleangya mbeange kĩla kĩneethĩiwe kĩendeea vo, na ĩndĩ namo atongoi mũno ma kyama kya Wiper, o na ĩtina wa Kalonzo Musyoka kũmatavya kana no mathi State House, ĩndĩ mekethe me compromised, aingĩ moo mainaathi. Twĩ na ũmwe ũla tweteele DG, nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala matanaathi, na ũneethĩiwe aineena ĩtina wa ũmbano ũsu na kũweta kana ala manaendie ku nĩ political brokers, nĩ mabroker ma siasa, na manaendete ku, kũthi ku nĩ kũvũthya Kalonzo Musyoka, nũkwĩtha aineena avika. Ĩndĩ kwa oyu, kĩu nĩkyo twĩthaa tũineenanĩsya nawe mũsyaĩĩsya, nĩngwenda umya mawoni maku ĩũlũ wa ndambũka ĩno ya atongoi State House. Wona ĩna ĩtambya ĩseo ĩ kana ĩna ĩtambya ĩtena ĩseo? Atongoi amwe ma kyama kya Wiper, ala anene ta magavana, maseneta, ma women rep, ayumbe ma Wiper aingĩ mainaathi. Actually, ayumbe ma Wiper mainaathi State House. Wona ĩna ĩtambya ĩseo ĩ kana ĩsu nĩ ĩtambya ĩtaĩlĩte? Nũndũ ũmbano ũno ũneawa nĩ wa kũneenesya maendeeo, na manetĩtwe nĩ president through mũandĩki wa kyama kana mũkwatanĩthya, organizing secretary, ũla nĩ Kawaya. Wĩona kũlea kũthi State House nĩ ĩtambya ĩseo ĩ kana nĩ ĩtambya ĩla, nĩ ĩtambya ĩseo kana nĩ ĩtambya ĩte ĩseo kũlea kũthi? Namo ala manaendie, mawatho ala mananenganiwe vaa, nũkwona nĩw'o nĩmekwĩanĩw'a kana no kwathanwa? Kwa woni waku, wĩona aa manaendie State House maathwa kĩla manaathiwe, maũndũ aya manaathiwe nĩmakwĩtha mayĩanĩw'a ĩ kana wĩona metw'ĩka o mawatho to mawatho angĩ mathanĩtwe o kũndũ? Kwoou twambĩĩe kũneenany'a 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi 23915. Watũma ũtũmani vau kwa 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, weta ĩsyĩtwa yaku, umĩte va, na ĩndĩ ũyandĩka ũtũmani waku. Facebook, Mũtongoi TV, twĩ live ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, page sitũ sya Facebook, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official, na nakwĩie kana YouTube tũendee na kũsubscribe, na nĩw'o nĩmwĩkĩte ũu, oyu twĩ 97,000 subscribers, 97K subscribers, na ona nĩtwambatĩte nesa. Kwoou tũendee na kũsubscribe, eketha ndwesa subscribe Mũtongoi TV Stock FM Official YouTube. Namba ya simũ nĩ 0113809775, 0113809775. Ĩsu nĩyo namba ya simũ. Masaa ma simũ mavika, ũkũne, ũtheesye wasya wa TV na radio, ũndavye wĩtawa ata, umĩte va, na ĩndĩ ũyete woni waku. Kũlilikany'a nĩ kana mĩao ya ĩkũmbĩ no tũatĩĩaa, vai kya numano, vai kya kĩvũthya, ũya address mũtongoi wĩ vano kana ũte vano, nũseo ũkesa ĩthĩa nĩweeka ũu kwa ndaĩa na ũĩ wĩ ĩũlũ mũno, nũndũ ĩkũmbĩ twasyaa kana nĩ yitũ ithyonthe na nĩ ya kũtũkwatany'a. O na ethĩwa ndũkwĩw'a woni wa mũtongoi wĩkwendeesya, nũseo ũkesa ĩthĩa ndũnamũuma kana ndũnatũma ũtũmani wĩ na kĩvũthya kwake. Ti sawa sawa. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kalivu ĩkũmbĩnĩ, tũlike vo twose mĩsakwa. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwatĩ mwatinda nesa? Yes. Jose, yes, nĩwe wĩ na mwoo mũno. Mũinde nde mwoo. Ndyĩsĩ kana nũndũ twĩ vaa Masakũ na kwoo nĩ Masakũ kana nĩ kyaũ. Naku ndyĩsĩ wĩ na mwoo kana nũndũ kwenyu nĩ kũla nzĩnĩ, na no vasanga na headquarter. Twĩthaa vaa headquarter ithyĩ. Yes. Ti kalivu mũno ĩkũmbĩnĩ. Asante. Yes. Mwanya ti waku. Mwĩthukĩĩsya, nĩngũleka nose mwanya ũũ ngũthokye vaa ĩkũmbĩnĩ. Nĩwĩsĩ nĩtũkomanĩte vaa mavinda maingĩ. Na ũndũ mũmbĩsĩ, nyie nooka vaa nookaa na maũndũ elĩ. Kũĩvya mwene nzĩ na kũtetea silikalĩ. Kwoou nĩkwatya tũtanavika vu mbee, mũpinzani wakwa nũkũvika na twĩtũngĩanĩa syĩndũ itwona ũndũ tũikũna. Ĩĩ. Wamwĩta mũpinzani waku? Yes. Asanti. Nĩ mũvea mũno. Ũsu Joseph Kilonzo, nĩ mũteti, nĩwetangaasa nesa. Asya, kũĩvya mwene nthĩ na kũtetea silikalĩ. Yes. Maũndũ elĩ. Ti ala atatũ mawetawa nĩ mũnene wa Elĩ. Nĩ mũvea mũno Joseph, nũndũ wa kũkwata mwanya na kũka ĩngĩ vaa studio. Mũinde. Ehe. Ĩĩ, asanti kwa mwĩthukĩĩsya na mashabiki me ĩkũmbĩ mwĩ vala mũĩ. Ekai nĩmwete ngethi sya ũmũnthĩ na sya kyumwanĩ kĩu. Nĩasya nĩnaĩ vaa wa kyumwa, lakini kwa ala metha mambona ũmũnthĩ, nĩtawa Mumo wa Mũinde. Kwitũ nĩ kũu Masakũ. Numĩte wodinĩ wa Upper Kaeweveti. Kũu nĩ vaa nĩthaa nĩ o mũsyĩ. Ĩĩ, lakini nasya nĩ ndambũka syĩ kũasa, ala makũya ye Mbondo, ketha wĩsĩ Mbandunyo asu na andũ maitũ. Etha wĩ wa kũya Kativanĩ Kibwezi, ketha wĩsĩ Msee Mũnene, asu na andũ athoni makwa. Na namana kũũ Masalanĩ. Ĩĩ, no kwenyu. Nĩ syambo syĩku. Kwoou nĩ mũtambũku. Right. Ĩ, na nekala vaa nyie, nditeteaa silikalĩ, na ndimĩvĩngaa, na nditeteaa upinzani, na ndimavĩngaa, nyie nĩũngamaa katĩ. Kwoou ndiendaa ngalĩ ĩno kana ĩno. Ĩ, na nyie ndiasya ĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ trends, kana tũkasisya historia, tũkasisya kĩla kĩvo nĩ kana tũkakũlany'a nĩ kyaũ. Syĩndũ ii syĩminie ata? Ĩĩ, na nĩasya wa kyumwa tũnaneenanĩisye mũtalatala ũsu wa kwenda State House, kũnatw'ĩkaa nĩ meũi, lakini yu ĩmaendie. Kũu maenda kwĩkiwa ata? Yes. Tũikũlany'a ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ no tũkũlany'a. Ĩĩ, na ndwĩvange wose mũsakwa yaku, nũndũ yĩvo ĩ mingĩ. Vyũ. Na nĩ mũvea, na ĩndĩ nũseo nũndũ twĩ na Joseph, nĩ ũmwe katĩ wa ala manaĩ State House. Kũu tũiũneena na mũndũ ũtanaĩ kw'o, twĩneena na mũndũ ũnaĩ vo, na ũla twetele Bwana DG Mwangangi, nake naĩ mũthokye na alea kũthi, na ĩtina wa kũlea kũthi, asya ala manaendie kw'o nĩ political brokers. Mũndũ ũyũ Joseph, Yes. Twambĩĩe. Yes. Mũnaĩ State House. Yes. Ala angĩ nĩmanaeleile kũthi, na nĩtũũneenea mũnango, yes, Bwana DG avika, atanamba ũvika. Yes. State House, mwathi, yes, nĩ kyaũ kya mũkamba yu ũtonya kwasya nũtonya kũtanĩa kana maũsyao ma ũmbano ũsu mũnaendete, yeah, State House, na mwathi, kũnaendie ata? Nũndũ yu nĩwona ĩkw'o, yeah, no ũtũeleangye, yeah, kwa wĩthĩano. Yeah. Eka nose kamwanya kaa kyambe nambe kũtũngĩa mũvea mũndũ ũla w'onthe ũneewie meeting ĩsu ya State House, neeyumya oosa mwanya wake na ooka. Na twekala nzĩ na mũnene, na twelesya maũndũ make ũndũ mailye, na vala ũmavikĩtye. Naĩ ĩvuso ĩseo mũno, especially kwa mbaĩ ya Mũkamba. Nũnatũtavisye kana twĩ vau kuma alika State House, vai tribe ĩngĩ watũmana delegate ĩkoka vau, delegates. But nũnasisye ona vailĩte kwa Akamba tũthi State House. Na kĩndũ kĩmwe ndonya ũtavya mwene nzĩ nĩ kana saa ingĩ tũsakũaa atongoi mai matũtongoesye. Na nũndũ mwene nzĩ nĩwĩsĩ vaya vanetĩtwe atongoi. Yes. Ala masakũe, na ala angĩ makwatĩlĩlĩte mĩvĩanĩ ĩngĩ, ona andũ ma kanisanĩ monthe manaĩ vau, bishops na pastors. Yes. Na nũndũ andũ asu ve andũ makw'ĩte ĩtina. Na ĩla andũ mendaa 11 masakũana, masakũaa mũtongoi athi syĩndũ nĩmwe ta isu kuma represent. Na nĩ kĩndũ kĩna nzoni mũno na aibu kwĩthĩa mũsumbĩ etanĩte, andũ no mekĩe siasa na makasya maĩthi. Number one, kwa woni wakwa, twasakũa mũndũ athi atũtongoesye maũndũnĩ, tũtanamũsakũa nĩũkaa kũũ twĩ kũtwĩtya kula kana? Na ethĩaa na energy mbingĩ mũno saa ingĩ ya kũtwĩsĩa vala twĩ. Ona ethĩa wĩ mũsyĩ kwaku, angĩ nĩũmonete makũkũ na mũkaua kyĩku mwanywa, makũmanza kula. Kula. The same energy wane nũmĩtũmĩa. Wamina ũlika kĩvĩlanĩ, wana nũtũmĩa energy ĩsu kũmanzĩa mũndũ ũya wakũsakũĩe maendeeo ũmũtũngĩe vaya mũsyĩ wamwĩtĩsya kula. Na platform ĩsu ĩnenganĩtwe kuma State House, nĩwĩsĩ State House, ĩvisa ta ĩsu, na nĩkwatya maybe no tũleo yone ĩngĩ ta Akamba. Nũkwatya? Na atongoi vu no nĩmakosoe ala matanavika. Mananĩwe nũvikaa. Nũndũ ũthũkũmi nĩ tofauti na kwĩka siasa. Vaya tũnendete kĩmaendeeo na kũtavw'a syĩndũ ila kũmanya mũsumbĩ ũndũ vala ũtũvikĩtye maũndũ. Na no ngoso ndatĩka nini ngũelesye syĩndũ ila ũnamentionie twĩ vaya. Nendaa kwĩ mention mheshimiwa evo, lakini twĩsĩ no naikwatie. Twavika vaya, anambia ũtũtũnge ĩtina katika campaign. Atwonia vala twaumie 2022, nũndũ twakũnie kura, nũndũ Akamba mamũkwatie kw'oko. Na o ũndũ mwĩsĩ, difference ya number one na number two last election yaĩ around 230 votes. Thousand. Na Akamba mamũnengie around 234. Na atũtũngĩa mũvea, nũndũ anatwonethisye kana ĩkethĩa ti kula isu sitũ sya Akamba, ũwenda ndethĩe State House. Na osa mwanya ũsu atũtũngĩa mũvea. Na kuma vu atũtwaa mbee katika maũndũ ala wĩkĩte so far. Ũkamba yu kana? Generally, nĩwĩsĩ mũsumbĩ, mũsumbĩ ti MP kana governor. Wĩa wake nĩ general. Na syĩndũ ila wĩkĩte syonthe, ve mistake twĩkaa twĩchambua mũsumbĩ. Syĩndũ ila wĩkaa syonthe sikonasya Mũkamba, o ũndũ siũkonia Masai na mũndũ ũla ũngĩ e vaa ĩũlũ. Kidogo, ũtanamba kũendeea. Yes. Yu athi avingũa mũlati Nyanza. Yes. Wakonia Mũkamba ata, nũndũ kũu nũvingũangĩte miradi kũndũ kwingĩ. For example, ta housing projects, nũnavingũie Mũkuru ĩso. Nũnatũmentionie vu kana 300 are Kambas. Of course, ketha na Akamba maumĩte Makueni, Masaku na Kitui. So, twasye syĩndũ isu mbingĩ wĩkĩte, na katika syĩndũ ila ũnatũmentionie vaa, natũmentionie syĩndũ itano. Kuma osa serikali nũnamentionie ũvoo wa debts, namentionie ũvoo wa economy, namentionie ũvoo wa developments, namentionie ũvoo wa taxation, namentionie politics. Ti sawa? Isu nĩ syĩndũ itano. Na syĩndũ isu syonthe wethĩa kĩla kĩmwe wa touch nĩkĩũtũkonia, apart from kwĩthĩa twĩ Akamba. Nũnatũelesya kana akosa serikali twaĩ vathũku in terms of debts, na tũyaĩ to move nũndũ wa debts. Na we amua kukasa, anatumianga hiyo lugha, aliamua kukaza kidogo. na atũtetheesya. Isu nĩ kwĩsĩla kumyanĩ wa koti kana? Umanĩ wa koti. But u no tũũmeshoniwe kando, kwanasya nũndũ ũnatũeleisye. By the way, nũnatekie time, eh? I think anambĩĩsya ũneeni wake around 10, na nenda ũmina almost 1. So nũnaneenie for quite some time, eh? But katika makwani nũnatũeleisye nesa kana pala wamakitisye, ndayamba kweka Kenya ĩlike ĩimanĩ, especially newe mũsumbĩ. So no mbika aya tũkaze vatiti nĩ kana kyaũ twambe kwĩyumya va makwaninĩ. Na we Ngai amũtethya na atumya vo, twethĩa twĩ free from debts. Kidogo, tena, yes, nenda twĩthĩwe o nesa. Yes. Ngewa ya makwani, mwinde vaa no kũtũelesya, yes, nengere ndani nesa. Nũndũ nũtũtetheasya mũno. Yeah. Kũu president namwĩie oi Kenya ndĩ makwani nũndũ No, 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 no. Wĩsa ona IMF, ketha mwĩ andũ ma news na you have editors na nĩmũsomaa kana ina magazeti. Even IMF nĩnaumisye report kana Kenya, we are free, we are good. Hiyo ni report. Isu ni report katika IMF no mũsisye. In terms of debts, twĩ atae, of course, nĩwĩsĩ, pala twaĩ 22 twaĩ katika danger zone, ila gap ya kana now a single, I mean, in fact, ona twaĩ tũkova. That's why the only option, na nĩsĩ kana twaĩ kĩvĩndĩnĩ kĩĩ kyaku kana nĩ kĩla kĩngĩ. Na mũno mũno nĩnendaa kũtavya apinzani maitũ. Wamina kũthi vaya State House, wona only two items kũtwaĩsya Kenya mbee. It's either you take loans kana ũtax andũ. Vai ĩngĩ kana isu. No ũkuie isu na syonthe syendaa ĩmwe. Nũndũ wasisya collection yitũ ndĩamba kũtũ sustain. In fact, ona ndĩmitie our expenditure as a country. Nũndũ yendaa up to somewhere around 1.5 B. But ĩla mũtongoi wokie still, tũyaĩ na room ya kũkova. Nũndũ itwaĩ katika cap yitũ yaĩ maximum, tũyaĩ tũkova. Na eka ũndũ wekie, ekĩa myanya ĩla ekĩa ya kũtax andũ. Na andũ mo nĩmakũnie kelele. But twĩ suo nĩtũkwona matunda. Onake nũnatũtavisye vu. Atwĩa twĩ suo, ũndũ twekazie, nĩtũkwona matunda. Lakini kidogo. Yes. Vu kwa kũkova. Yes. No ũkovete. Na tax vaa no umĩte. Nĩwĩsĩ. Is that ũsu ti ũkweli, tiw'o? No ũkweli, lakini ũkweli, nĩkwatya ka point kana nanena before tũke vandũ nambelewa. Ĩla nakwĩaĩ. Kwendeesya Kenya mbee, wona syĩndũ syana? Wasya it's either kũkova kana kumya koti. Nĩlĩ, okay, eka tumie the word either. Syana kũthi syĩ ilĩ. Utachukua taxes and we'll do loans. Kĩla wekie, no ta Fuliza wĩthĩaa nayo ya 10,000. Twasye we amĩkitisye ĩ maximum 10,000. Ti sawa? Na amĩva, amĩtũnga nzĩa, amĩtũnga ta 5 million. I mean, 5K. Yu atialya na gap ĩngĩ wĩthĩa yu mwenewe no akove. No ambelewa? Okay. Thank you. The next one nĩ economy. No natwelesye nesa kana economy vala wamyosele. Na kyu nĩkyo tũtindĩte vaa tũkũnĩte nenyu vaa, twaĩtye kana apart from kwĩthĩa andũ makwĩa mũno kana uchumi witũ ti mũseo, nĩtũkwangĩrĩ ithuonthe kana mũsumbĩ nũnekie kĩndũ kya maana mũno pyũ kũtumya vala tũnaĩ. Nũnatũmeshonie kana prices sya syĩndũ vala syaĩ 2022 tivo syĩ oyu. Kĩndũ ta mũtu atwĩa, of course, nĩtwĩsĩ waĩ 240, oyu wĩ 120, 130. Mauta ma ngalĩ maĩ 230, 213. Oyu me around 167, 170. 74. Wathi mauta maku wa kyaũ, lĩu mbemba nĩkethetwe kĩla vandũ mathesya fertilizer from 6,000 to 2,500. Mokĩlya andũ ma kaawa, tea factory, coffee, okay, sukali na syĩndũ mbingĩ. Now, kĩ economy, apart from kwĩthĩla andũ makwĩw'a me mavinyĩĩe, it is true kana kuma 2022 to 2025 vena difference nene mũno. Kĩngĩ nĩ developments isu ũna mentionie. Na nĩvo ũna mentionie ũvoo wa housing project. Na atũmentionia kana vena over 2,000, I mean, 200 sites ila syĩ ongoing, eh? Na nĩ true, ona waisisya katika updates, nũkwona ona imwe syĩ 90, 95% to completion. Ta sya Embu nĩkwatya nĩ nzelu, sya Molo nĩ nzelu, na ve ingĩ syĩ, I think, Nakuru. Na ino sya Mukuru, isu ndanavingũie. na ingĩ mbingĩ siendee na kwakwa. Na a mention ũvoo wa, ve mũndũ ovu endee na ũneena, mũndũ ana mention, ona ndana mention Thwaka, but mũndũ evu a mention Thwaka. Amwĩa hiyo Thwake. Thwake, sorry, Thwake Dam. Nĩngwendaa ĩ. Mĩradi ĩsu na mention nũndũ nĩ nayo vaa, nĩngwendaa tũmĩneenee o mũnango mũno mũno twĩ na DG. Yes. Nenda wamba kũtũelesya. Nĩ sawa, nĩ sawa. O summarize. Okay, yeah. Nĩkenda wĩsethĩa nĩwaminũkĩlĩlya. Sawa. So, ndũminĩe yu, nĩkenda wĩsethĩa. A mention ũvoo wa development, na nene ũvoo wa dams isu, road networks, na hostels sikwakwa katika technical institutions, na ta KMTC na isu ingĩ na universities, na ũvoo wa matalĩ, na syayo, ona Enziu Bridge, no name mention, na twindo tũngĩ o vau. Okay. Na uma vu yu, isu ti inya, twathi kwa politics. Na tũkũlya ĩkũlyo ĩseo mũno. Na tũkũlya, upinzani nĩ kyaũ na nĩ kyaũ tũkwenda kũu? Na andũ matheka mũno. Nasyoka ĩngĩ atũkũlya kana ve mũpinzani mũnene kũu, mũnene mbee wa Raila. Andũ, mũthonze twetĩkĩlana ndevo. Na atũkũlya, we ketha Raila, atũkũlya o Raila we oyu tũneenee va? Andũ twetĩkĩlana kana methũkũma nake. Ĩ atũkũlya, na inyw'ĩ nĩ kyaũ yo mũmanza katika upinzani? Ũkwatya. Na nĩ ngewa yaw'o nũndũ wasya mũndũ ta Raila, mũndũ ũsu no twĩsĩ wĩthĩtwe opposition, na nĩwamwĩte nũthũkũma na serikali. Okay, twĩkwasya andũ monthe meka ũndũ Raila ũkwĩka. But no ũseo kwĩkala nthĩ no kwĩkũlya, mwenda twĩka ata? Okay. Na nĩ kyaũ tũsisya mũno katika upinzani? Na ĩngĩ tũkwĩkwatĩanĩsya na tũkwona vaĩlĩte kũthũkũma na serikali nĩ kana tũtethye mwene nthĩ. Asante. Thank you. Na kũnenge mwanya nĩ kenda wĩsethĩa. Yes. Nĩ waelesya maũndũ asu nũndũ ona ĩvo. Yes. No tũkwendea na kũneena, nũndũ nĩona DG nĩwavika, atanamba kũlika vaa kĩvĩlanĩ. Mwinde, nĩwamwĩthukĩĩsya mũndũ wĩ Kilonzo wa aitũelesya kĩla kĩnaendeeie kw'o. Na ĩkũlyo ndĩongeleela ũvu, ĩtambya ya ala manalĩle kũyĩtaya. Mheshimiwa no ũkĩte vaa tũmũkũlya makũlyo make nĩkĩ matanathi ĩtina wa kũnengwa mwaliko. Wona ĩna ĩtambya ĩseo kwa atongoi kwĩtwa ũmbanonĩ ta ũsu. Mheshimiwa vaa nĩwasya kĩnaĩ kĩndũ kĩnaĩ visa mũthũku mũno kwĩtwa nĩ president ovisinĩ ta ũsu State House vandũ panene ta vau na wĩsethĩa nĩmalea kũthi. Ĩna ĩtambya ĩseo ĩ kana nĩ ĩna ĩtambya ĩtena ĩseo kwa atongoi ta aya ma Wiper kwĩtwa na mailea kũthi? Nĩasya nĩsyoka o vala twaweteile laingi. Mũndũ amina kũsakũa mũsumbĩ, asakũa mũsumbĩ wa nthĩ yonthe. Atw'ĩkaa mũsumbĩ wa ala mamũkũnĩie kula, Yes. ala mataamũkũnĩa kula. Na tũtũngĩlĩĩle ĩngĩ twasye mũsumbĩ ena haki ya kũthi kĩla vandũ Kenya yonthe. True. Na ndaĩlĩte kũsũĩwa nĩ mũndũ yeyote, kana nĩ kĩndũ kyonthe kũyi kũneena na ene nthĩ kĩla vandũ. Yeah. Na nĩtũwetete tũkasya, mũsumbĩ akwĩta ketha akwĩtĩa maũndũ ma kĩ-nthĩ. Yes. Ndaĩlĩte kũthi. Ona ũteũmũsupport. Kwoou kĩu, ona tweetela tũikũlany'a kana nĩwaĩlĩte ũka Ũkamba kana ndaĩlĩte ũka Ũkamba, enda kũka Ũkamba oke. Nũndũ nĩwe mũsumbĩ wa Kenya. Kaũntĩ sitũ sitatũ sya Ũkamba sitalawa ta ĩmwe katĩ wa kaũntĩ 107. Yes. Na nthĩ yitũ yaanĩtw'e kĩ-katiba, silikalĩ nene ya ĩũlũ, na silikalĩ 47 ila sya kaũntĩ. Yes. Kwoou ĩsu nĩyo mĩao na ũsu nĩw'o ũw'o. Yes. Ĩkũlyo yĩla tũtwĩtha tũikũlany'a yu vaa nĩ ũmbano wa State House ũnaĩ ũmbano wa maendeeo kana ũmbano wa kĩsiasa? Kwĩanana na vala ũngamĩle, nĩw'o ũkũamũa kana nũnaĩlĩte ũi kana ndũnaĩlĩte ũi. Kwa ala manaendie State House, kwoo pengine maisye ũsu nĩ ũmbano wa maendeeo. Kwa ala mataneei manatwie ũsu ta ũmbano wa kĩsiasa. Yes. Na nasya, kethwa ũnaĩ ũmbano wa kĩsiasa, na andũ ala ma opposition me ngalĩ ĩno mataneethi, wĩ ũmbano wa kĩsiasa, na mainetĩtwe kũjadiliana pengine mũjadala mũsumbĩ ũkwenda ũvĩtĩthw'e mbungenĩ, mainetĩtwe project ũkwenda ivĩtĩthw'e mbungenĩ syũka Ũkamba. Kũu ketha manatwie ũsu nĩ mũkutano wa kĩsiasa, kwĩtwa State House, wĩ wa opposition, na nĩ mũkutano wa kĩsiasa. Mũindo ũtanamba wĩw'a asa, ũnawetawa nĩ mũkutano wa kũneenanĩsya maendeeo ma Ũkamba. Ĩvu nĩvo twendee na ũvyeuma. Tũsisye kana kũnaĩ kũneenanĩsya maendeeo. Kana ĩnaĩ siasa. Kana ĩnaĩ siasa. Aha. Na nini watwelesya vaa nesa. Ĩĩ, we anaĩ State House kũu, we anaĩ State House kũu. Yes. Kũu nĩ sawa na nĩwaweta. Aha. Twavyeuma kĩnthĩnĩ, na syĩndũ ila inaendeeie vu. Nĩ ũw'o kana tũyũ need kũi State House tũkwate maendeeo. Maendeeo kĩla part ya Kenya nĩ haki ya Kenya onthe, nũndũ kĩla mũndũ nũĩvaa koti. Nĩw'o nasya mũsumbĩ onake akakwĩka maendeeo, o ndaĩlĩte kũsakũa vaa twakũniwe kula, akavandi akũniwa kula. Aha. Na inaisye tũeke kũtw'a tabia ii sya mũndũ ũla wakalĩla kĩvĩla kũtwaa maendeeo kwake. Ũsu tew'o mũtuo wa silikalĩ, na kana ũsu w'o walany'o wa silikalĩ. Walany'o wa silikalĩ nĩ kana wamina kũkũnĩwa kula ũtw'ĩkaa mũsumbĩ wa nthĩ yonthe. Nĩla ũkũaany'a malĩ ya nthĩ, yĩthĩwe nĩ appointment, yĩthĩwe nĩ project. Aha. Syaĩlĩte kũaanĩw'a nthĩ yonthe. Lakini Kenya twaetie tabia ya namina kũsakũa nĩ mũsumbĩ, ketha numĩte Ũkamba, ngausũsya Akamba kĩla vandũ. Na ndivingĩa mbaĩ ila ingĩ nza. Na ikyo waonie ĩla kwa UDA yalikile na Mheshimiwa Gachagua, ĩla waĩ deputy president. Yes. Ũkethĩa nũkũkũna andũ naĩ, aimea, ĩno nĩ silikalĩ ya shares. Iw'o, ĩla mambĩĩe, yaĩ silikalĩ ya shares. Na syaaniwe kwĩanana na ũndũ kula syakũnĩtwe. Ũsu walany'o mũthũku wa kũendesya silikalĩ. Na tũyaĩlĩte kwĩsa kũũ support ona kũilyĩ ata. Okay. Ona mwana witũ akatw'ĩka mũsumbĩ, tũikendeew'e nĩ ethe aikony'a syĩndũ Ũkamba. Wĩthĩa yu tũumwa ta twĩ na shares. Lakini yu twasisya mũkutano ũla ũnaĩ State House. Yes. Ũw'o nĩ kana ũsu ũnaĩ mũkutano wa kĩsiasa. Ona ethĩwa ĩvananenanĩw'e ndeto sya kĩmaendeeo. Ona ethĩwa athũkũmi ma Ngai no manaĩ kw'o, no mũkutano wa kĩsiasa. Nĩ mũkutano wa kĩsiasa. Ũw'o ũsu nĩ mũkutano wa kĩsiasa. Nũndũ yu wasisya, tweke ũsisya ta wĩ w'oka, mĩkutano mingĩ nĩendee either State House kana kwa deputy president. Ĩla nĩ official resident ya deputy president. Ya deputy president, na ũla nĩ wovisi wake. Kwoou wasisya, mũkutano ũneekiwe State House, ndwĩ kĩvathũkany'o na mĩkutano ĩla DP, deputy president, ũendee na kwĩkĩa kwake. Na nũtũkĩona yo ta andũ ma Meru, tũnonete ma Tharaka Nithi, tũnonete ma Nyeri. Wasisya kwĩna ũndũ andũ mekwĩtwa, meĩtwa kĩsiasa. Okay. Kwoou tũyaĩle ũsisya mũkutano wa Kamba ketha manaendie State House, ta wĩ kĩvathũkany'o na mĩkutano ĩla ĩngĩ deputy president ũla ũkwĩtana na ũathimo wa mũsumbĩ w'onthe full. Aha. Ta wĩ kĩvathũkany'o. Ĩĩ. Kwoou no ũndũ yu, ithyĩ tũnetiwe State House nĩ mũsumbĩ. Kwoou ũnaĩ mũkutano wa kĩsiasa, kĩu kĩndũ kya mbee. Aha. Kwoou mũsimamo wa andũ ala masakũĩtwe nĩ Wiper. Aha. Pengine ndĩthĩwe neũka nesa kũi State House. Wenda ketha ĩmanendaa pengine wĩthĩwe ti ta mũkutano wa kĩsiasa vyũ. Makamanthĩla twĩtaa neutral ground, kana vandũ vate symbol ya ũsumbĩ. Yu ketha manetiwe vandũ ta Kasarani. Hotelinĩ, kana o vandũ, no mũsumbĩ ndena resources. Yeah. Mũkamanthĩwa vandũ tendinĩ, hotelinĩ, ũu ũkethĩa nĩ vandũ neutral kidogo. Kũu thĩna nĩ venue. Venue nĩ mbee nĩ thĩna. Venue nĩ mbee nĩ thĩna. Kĩla kĩngĩ ũũ naĩ mũkutano wa kĩsiasa. Kũu twekũsisya mũkutano ũũ nza wa mĩkutano ĩla ĩngĩ ĩendee. Nũndũ ve mĩkutano mingĩ ĩendee Kenya oyu. Kwoou nĩw'o tũkũsisya tũi analyze twĩthe twĩvo. Okay. Kĩla kĩngĩ, nĩkyo ngũweta nũndũ Joseph anaĩ State House. Yes. Na andũ aingĩ ala mathũkũmĩte na Mheshimiwa Ruto kwa vakuvĩ nĩmekũneena. Ĩla wakonana na Mheshimiwa Ruto, ve andũ elĩ nthĩnĩ wa ũmwe. Ve ũla ũneenaa nenyu ĩla mũilyĩ mũkutanonĩ ta ũsu. Na iw'o nonie andũ angĩ manaĩ nthĩnĩ kwake vyũ mayasya ve character ilĩ syake. Ve ĩla mwonaa sula ũla mwonaw'a TV-nĩ, kana ĩla mwekala nthĩ nake. Lakini ve sula ũla ũngĩ wĩthĩawa asyoka ĩtina wa tent, tũmĩtaa tent. Ĩla mwasyoka ĩtina wa tent, ve sula ũla ũngĩ. Na tũsisye history ya moneni make consistent. Kuma kwa walanio wa kũanalyze syĩndũ, Mheshimiwa Ruto nũvikĩte vandũ, ona kau nĩmo mũsumbĩ wa nthĩ, ũkethĩa syĩndũ ila ũkũtavya face value, ndwaĩlĩte ũsyosa ũkaitwaa vengi ũkasya, "Nĩnewe loni na ndeto iu ũwetie." Na kĩu nĩkyo twaĩthĩwa tũikũlany'a mũno. Nũndũ wasisya kuma ĩla watw'ĩkie mũsumbĩ, ona na atw'ĩka mũsumbĩ kwa syĩndũ ila wathanĩte. Na syĩndũ ila ũneenaa mbee wa TV. Na kwĩthĩwa vaa naĩ athũkũmi ma makanisa kana ma ii twĩtaa religion. Yes. Don't mean anything. Nũndũ ĩtwonete aineena ndeto na itiana nasyo, akaneenea mathabaũnĩ na itiana nasyo. Okay. Kwoou kwa Mheshimiwa Ruto, na ona kau nĩwe mũsumbĩ na kwa ndaĩa syonthe, Yes. ndeto syake ona vala ona ndimataa waneenea va, waĩlĩte kwĩthukĩĩsya kĩla ũkũneena na kwĩthukĩĩsya kĩla kĩ katĩkatĩ wa syĩndũ ila ũkũneena. Nũndũ amwĩaa kĩĩ, lakini mwalika mekonĩ nĩ tofauti. Ta yu neka ngũnenge o example nzeo. Ĩ, nũndũ Kilonzo atũelesya vaa president ũnosie almost 2 hours. Ĩ, tũsisye, Almost 3 hours. Tũsisye ethĩĩtwe silikalĩnĩ myaka 3. Tiw'o? Ũtiw'o mwaka katatũ? Mwaka wa katatũ ka Ndũinambothela, mwei wa kelĩ. Ndũkĩla mwei wa nyanya? But twovasa. Twange. Aiye, tumwe wa kelĩ. Twasi ĩlĩ na tumwe wa quarter. Twasi ĩlĩ. Vatiele myei ĩlĩ. Okay, okay. Vatiele myei ĩlĩ tũvike matukũ 8. Nũndũ mwaka wa thanthatũ wa mũonza. Sisya, o kĩndũ kĩmwe appointment. Appointment ivĩlanĩ sya silikalĩ nĩ ĩmwe ya malĩ ya nthĩ. Sisya appointment syake syonthe vyũ. Kuma atw'ĩka mũsumbĩ na ila ũendeesye kwĩka ona yu. Wasisya appointment syake syonthe, ĩno nĩ silikalĩ ya shares. Nũndũ naisye appointment nĩ ĩmwe katĩ wa shares sya nthĩ, malĩ ya nthĩ ĩla yaanawa. Sisya ona appointment ila wĩkie last week, kana ona ila wĩkie, nũndũ mwende na kũappoint andũ. Ti atĩ nĩwakie ũappoint andũ. Sisya ma PS ala ũnaappoint oyu, na ala nokũanisye. Wasisya meko make na kũneena kwake, no ũndũ ũmwe na umĩlo wa sua na ũthũĩlo wa sua. Syĩ kĩvathũkany'o vyũ. Okay. Na iwe Mũngũ asya, ketha ana andũ mekalĩte nake kwa nthĩnĩ, mekũmwĩa mũndũ e sula ilĩ. Ĩla ũmwonasya mũineena mesanĩ, na ĩla yĩ ĩtina. Na etha, na ĩtũneenea, ona Mbivilia nĩneenete na ĩkasya, tũkamamanya na meko moo. Ti kũneena kw'o. Okay. Kũneena kwoo kw'oka, kũneena kwoo kw'oka kũituma tũmamanya. Ĩĩ. Tũkamamanya mbee na meko moo make. Wĩminĩa yu mwende. Kwoou kwa ene nthĩ, nye nĩasya, ndeto ila inaneeniwe State House, ona mũkew'a syĩ mũyo ata, tweteele ground. Ground. Tuone meko. Asante. Nende DG, karibu sana. Nĩ mũvea wethĩwa kende twambĩĩa. Na ĩndĩ nĩnatavya asyaĩĩsya kana wĩ nzĩanĩ, nĩwũkĩte, na nĩwavika. Ve ũneeni ngwenda kana ve clip vaa ngwendaa twamba ũthaũka, na naisi nĩtwethaũka DG avika nĩ kenda twambĩĩle vau, twoseleele vau. Kwoou ti karibu sana Mũtongoi TV. Ngũnenga seconds ũtumũsye mbaĩ nĩ kenda tũthaũke ũneeni ũsu. Nũseo ũkatumũsya mbaĩ. Asante. Mbee ndũnge mũvea kwa Ngai ũngĩ, kwaku na Mũtongoi TV nũndũ wa kwona no ũseo nĩmbwe nĩ among panelists. Mbee nĩtye ũekeo. Nĩ mũndũ ũmwe ũtaseleawa maũndũnĩ. Lakini kĩla kyatuma nĩ mũsyĩ. Kĩla kyatuma nĩselewa nĩ kĩo beyond nya. Wĩsĩ, wĩ mũsyĩ saa ingĩ watu, andũ meũmbũkaa na mavata maingĩ. Na by the way, naselewa nĩũngamĩte nza, nditata kwĩthalikania na andũ noka. But Ngai nĩ mũseo nĩnavika. Eka nendee ala matũsyaĩĩsya na ala matwĩthukĩĩsye, wĩthukĩĩsya na ũsyaĩĩsya mũseo. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante sana. Na ĩndĩ, apology accepted, eh? DG nĩ ũmwe katĩ wa andũ ala mataseleangwa kĩvĩndĩnĩ. Kwoou ũmũnthĩ nĩ anaelesya nĩw'o. Na nĩngĩ, ti sawasawa ndavika. Kwoou, Madam Lois, director, nenda ũtũnengelelye ũneeni wĩ vau. Ve na maũneeni ma andũ ana. Wa mbee nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wa kelĩ twĩ nake nĩ DG Mwangangi, wa katatũ nĩ Mheshimiwa Kawaya, na ĩndĩ wa kana nĩ ũla waĩ seneta wa mbee wa kaunti ya Kitui, Mheshimiwa David Musila. Kwoou twambe ũkwata ũneeni ũsu nĩ kenda tũendee. Sawa, ni rais. Kutaneni na yeye. But don't compromise the trust the people of this region have given to you. Wale watu wanaenda pale, hiyo ni, tumejua ni political brokers. Wanafanyanga hivyo. Ngojea ahead of 2027, you will see so many, so many political brokers going there na hakuna kitu watafanya. It's a waste of time. Waste of time. Completely waste of time. Hawa watu wako hapo, ukiwaangalia one by one, nani, who has made impact, which impact has he, either politically, development wise, kwenda kuzungumzia? Na hiyo ni kuundermine kinara wa Wiper ambaye tunamjua kama rais mtarajiwa. Twaĩle ĩtha tũyĩkũlya ĩ, success yo ĩ kyaũ? Yani wenda ũmbĩa andũ makwa ma Mwala kuma ĩvinda colonial times. Mayakwata, mayaona inji wa kilomita ya lami ũu kwa silikalĩ. Na yu ĩmbĩa yu nũmekĩwa lami, na ĩmbĩa isu ti success. Isu ti ndaĩle ĩtha nĩ ndũũka ĩte ya ũsengy'o nũndũ ethwa kwĩkĩa andũ makwa lami kuma kĩvandĩnĩ kũthi mĩselenĩ, isu ti success, yo success nĩ myaũ? Kwa president ũla wĩvo ati weteelete president waitũ. Kwa maoni yangu, hiyo ni ujinga mkubwa sana. Nanye ndithũa, mnisikize. Ndithũa nĩ twĩ na president kuma kũu kwitũ. Lakini kwa wakati huu, yule ako, twende kwake tumuombe maendeleo. Aya, na ĩndĩ nĩmweew'a ala mũtanaĩwa twĩthĩwe twakwetee maũvoo asu, isu no tũ inserts tũnini tũnini, but tũkwetee maũvoo asu onthe nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo. DG, wĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala manathoketwe State House nĩ Mheshimiwa Kawaya, na ndũnathi na ĩtina wa kũlea kũthi, naneeni ũndũ waneena vu, kĩla mũndũ nĩweew'a wameta political brokers, na wasya kũ nĩ kũvũthya Mheshimiwa Kalonzo, ũla mũsumbĩ ũla ũkĩte. Na yu, ũneeni wa mbee wa Mheshimiwa Kalonzo nũnaisye no mũthi State House, nĩmweetwe nĩ president. Kĩtumi kya kũlea kũthi nĩ kyaũ? Ona party leader nũnaisye no mũthi State House, nũndũ nĩ mũsumbĩ wetana. Ũyũka mũinde eana atũelesye kana president ena ũthei wa kũthi vandũ vonthe, na weetwe nĩ president nũwaĩle kũthi. Ona oyu president akakũnĩa mũinde simũ, nĩwaĩlĩte kũthi. Nĩkĩ mũnetiwe wĩto na mwalea kũthi? Wĩ ũmwe katĩ wa ala matanathi, na wasya ala manaendie ku nĩ political brokers maitethya. Asante. Ai. One, mũsumbĩ ambende simũ yakwa ĩtũneena. Kya kelĩ, Kawaya e national organizing wa UDA. Yes. Nde ofisi wĩ State House. So, it's, eka nĩ kĩvikĩlio vau. I have, ndina interest whatsoever kwa UDA. So, nĩtwona ĩtwa national organizing secretary wa UDA. Mũsumbĩ ĩla ambenda, ona maineenya ũlũ wa sijui defense CS, a lot of vitu mingi, waneenisye we ta mũndũ. Na nĩendaa mwĩmezi nũngũnĩa. So issue ya Kawaya, I just saw it in the social media. And that is an official of the party, which I'm not associated with in any way. Kwa mheshimiwa, thĩna ũnambĩĩe kwĩsĩla ũtũmani wesĩla pa? Ũla wetana nũũ? Ũla wamũthokya nũũ? That is number one. Very critical. Nũndũ, embwe nĩ kĩndũ kya state, vena head of public service ũla ũneenaa maũndũ ma serikali. Kawaya is just an elected member of parliament in a certain constituency in this county. Ndiona kũu taeka ĩnaĩ agenda ya serikali, na twaĩlĩte ũthi ũneenanĩsya maendeeo. We follow government channel of communication. Kũu siasa isu sya UDA, ndi at all, at all, nũndũ, by the way, it will go down to record. This is, kĩĩ nĩkyo kyama kĩla kĩkwananga nthĩ ĩno, ũndũ ĩtaanangwa nĩ any other administration. UDA. Nĩ Lois onenga mwanya nĩngũũtavya, nũndũ nĩ, I'm talking about policies, na ndikwĩa andũ ala aingĩ me serikalĩnĩ na personal friends. Lakini onamo nĩmatavasya ngamĩa policy imwendeesye nĩ sya kwananga nthĩ ĩno, ti sya kwaka nthĩ. And I will demonstrate shortly. Wanenga mwana, can give you more than five policies. Ila tũkesa ĩkala nthĩ vaa, embwe ve mũndũ wĩ vaa ũtonya ũtetea serikali, tũkekala nthĩ vaa na ndiasya kĩrekotiwa, nũkesa ũkĩthaũka vaa ngũlye where we now. Nĩ kenda tũsĩthĩa nĩtwakwatĩanĩsya maũndũ. Policies iu ũweta nĩ syĩva isu ũkwona ũkwasya kana nĩsyo ikananga nthĩ vyũ? Kwa no summarize. Okay. Kenda ũsĩthĩa twĩna representative wa UDA vano. Sisya policy namba ĩmwe ya kĩsomo. Vai nthĩ yaendeea ndunianĩ ĩte kĩsomo kĩte sawasawa. The late third president of the Republic of Kenya, President Emilio Mwai Kibaki, nĩwambĩĩtie road to free education, free quality education in this country. Or you look at what is happening. including policy ĩngĩ yeetiwe nĩ UDA ya kwasya tũvetange tũyaĩlĩte kũĩvĩa syana mĩtiani. Okay? Number two, vai nthĩ ĩtonya endeea ĩte na program te ya housing. Nĩ program nzeo. But implementation very poorly done. Nũndũ oyu nĩ assistant chief wa sub location. Nĩthũkũmaa vu, ndiuma kwakwa, ngaritaya vau, ona mũndũ ta mwalimũ, kana even a healthcare officer. Which business do I have ũinterfere na my payslip? Umye mbesa sya housing. Nakwa nĩ mũsyĩ ona ndikesa ũmĩtũmĩa in any way. Number three. Serikali ĩnavotheiwe mpaka State House. Mambĩĩie o kĩndũ na ngũĩ, ĩvinda ya Azimio mai demonstrate. Makakwata andũ amwe mataaĩsa onekana to date. Twooka mũika witũ. They did what they did. Mwĩsĩ ũndũ manooaiwe aingĩ. Na kĩla tũnesiĩwe kuma kwa serikali nĩ endai mũtunze syana syenyu. Oyu ĩkyũkie. Ala andũ manamavoyea kĩla kĩ. Already oyu ve several me nthĩ. Their deaths are not resolved. The cardinal duty of any responsible government when you are in power nĩ kũ secure nthĩ ĩsu, na kũ secure nthĩ ĩsu nĩ kũ make sure kĩla mũndũ ena usalama wake na mali yake nĩ protected. If you can't do that, you have no business being in power. Just exit honorably. Okay. Number three. Number four. Ũmũnthĩ, ĩla kĩsauma openly, ũndũ andũ ala anene serikalĩnĩ mothĩte both economic crimes and land grabbing across this republic, you will be surprised. Na kya mũthya, nakyu no nini na touch, ũkanenga mo mwana nĩ ũkũnenga ingĩ mbingĩ. Ve policy ya serikali, they are drunk with taxation. Koti yu. Kodi. Ndũneew'a vandũ vongelilwe mũndũ mũsala. Ndũneew'a vandũ economy yongelekile. Na pailiu, ũisyoka ũyĩw'a vena shisha ũũtilwa ũla mũsalanĩ waku. Na ũitilwa ona ndũkũlĩtw'e kana nĩwĩngw'a mbesa syaku wakomitĩie vandũ ũkosa loan ũkakũna wĩa waku vandũ. Ve wĩa wa SHA, ve wĩa wa housing, NSSF nĩsu, na other, no wĩsĩ ĩla nini paetwe any taxation, ĩloadeawa over to customers. And those are policies, okay, syĩkũete ũkye mũnene katika nthĩ ĩno yaitũ. Yes. Twĩsyoka vau kwa ũmbano ũyũ wa State House. Kwĩ maũndũ mana manathaniwe. Ũtanoka, Joseph vaya na ivo anatũelesya. Na ndisisya katika maũndũ asu, naisye kana ngweta. Kwa ngelekany'o, Mheshimiwa Kawaya no nĩandĩka nthĩnĩ wa mũtandao wake kana nĩmetĩkĩlanile na President nĩwathanie lelũ wa construction ya lelũ wa Kĩvandĩnĩ, Tala, Mwala, Kangundo, Emali, Ũkĩa, ũla lelũ wa vaa Makueni ũtindaa winĩtwe, Nzombe, Mwĩtĩka, nĩ kũya Kĩtui, aya, kũminĩa silanga wa Thwake, na kũminĩa lelũ wa ũla umĩte Kibwezi ũkesĩla Kĩtui, wakwamie vandũ vetawa kwa Sikũ nĩ Mwingi West, nĩvo wakwamie ũnatw'ĩkie nũmĩkũlw'a. Ku Mheshimiwa, kidogo nĩ kenda nĩminũkĩlĩlye, nĩnĩwie waweta kana ku nĩ kũthi ithyonthe twĩtete maendeeo. Lakini kũthi ũtulya ndu nĩ kenda mũkwate maendeeo, kĩ nĩ kĩndũ kĩtaĩlĩte. Vanaĩ na thĩna mwaũ, inyuĩ ta atongoi? O kũthi State House, mũkethukĩsya president, na maybe mũkakũlya kĩla mũkwenda ũkũlya ĩũlũ wa maendeeo ma Ũkamba. Nũndũ paa, aa nĩ maendeeo mananeena. Vanaĩ thĩna mwaũ kũthi State House? Wĩw'a wathũkũma katika public service? Thĩ kana ye? Ai. Oh, very good. Ĩla mũsumbĩ ũnonda syĩndũ syake ikũnwe, ona oyu akambenda State House. Oyu nĩ va? State House will look for the county commissioner. Ethĩwa head of public service ndena, ĩsu yo structure ya serikali. Outside that is brokerage. Forget. Na nũndũ nĩwatala syĩndũ na mbingĩ va, kĩla ngwenda ũkwĩa ĩ, imwe nĩtwathanie nĩ no Ruto. Twĩ ndekenĩ ĩmwe twathi twathana, na no ũthi kwathana no mũnthĩ e mũsumbĩ. Ta kĩva? Lelũ ũsu wa Kĩvandĩnĩ. Ĩtũũlũkĩte kuma Ilovi. Tĩkoka vaa Masakũ. Tĩkavĩta, tĩkaũlũka, tĩkaima si. Ndekenĩ ĩmwe. Ndekenĩ ĩmwe. Atĩkaũlũka tĩkai vandũ vangĩ somewhere around Kabaa. Eh? Vau vakathanwa mbasi, vakathanwa syĩndũ mbingĩ, including lelũ ũsu. So, I'm not worried. Ii syĩndũ ii sya ũthi ũtavw'a syĩndũ nĩtavĩtw'e mala elĩ atatũ nĩsyo, onaku no ũnoa, no wĩna ũndũ ũngĩ waĩka. Thank you. Asante. Ĩndĩ, DG, waminũkĩlya wĩna ĩndĩ. Thĩna ũla mũnene kĩte naw'o Kenya. Kĩndũ ndaaona in my life. I'm witnessing now. Na ndiũneena ũu nĩ kwĩmbwa ndi serikalĩnĩ, aiye. Yani, the issue nĩ mũsumbĩ waneena, lakini vai mũndũ mũnene. Kĩndũ ona ũneena, ona akaneenea va, ona akathi va Cathedral, nĩendaa misa kwakya, akasya kĩna, nobody believes, I can tell you, until it happens. Yes, yes. Nĩwethukĩĩsye DG na nĩwethukĩĩsye ũneeni ũsu. Yes. Naisye, naye on record, kana mũnaendie ku nĩ wĩ political brokers. Broker ma siasa. Na kĩu kya mbee nĩ kũvũthya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na asya mwĩso ũthi, kana maendeleo nĩ sawa, lakini kũthi ũtulya andũ, aye, mũnaendete ũtulya andũ State House. Yui. Na ikomendi mananengiwe kyaũ? Okay. Eka nambĩe. Each, kĩla category ya ayumbe, MCAs na mũndũ wa kawaida. And I think that is where he falls. Ma reverend. Yui. Eka nambĩe na kũkosoa DG. Ve wasya wa mbee woka vu wa Kalonzo Musyoka. Naneena nesa mũno vyũ ta mũtongoi. Asya, ketha nĩmwĩtiwe no mũthi, but mwĩkavalũkye mwene nthĩ. Those are wise words. Tũna expectia atongoi aa moke nũndũ vala twĩta Akamba kĩla mũndũ nĩesĩ mavata make na ma andũ make. Na nĩmo mamũsakũie. Na party leader amanenge mwanya amea kana no mathi. Ti sawa? Na yu kwanĩsya na reasons iu waweta sya maybe protocol, the channel that was followed to invite them. But to me, I think ta mũndũ mũsakũe nĩ ene nthĩ, ana nĩkwĩthĩa nĩndie nakethukĩĩsya mũsumbĩ asya ata, nĩ friend wake, maũndũ maneenaa. Na maybe ndũmanya suo ũsu ũtonya kwĩthĩwa ana mananeni ata. Ve notion ĩno ya kana Ruto aneenaa ũvũngũ, but it is not true. Asya ona akaneenea kanisanĩ, vaya Cathedral, ndesa kũĩkĩĩka. Nĩsĩ, ve mistake ĩmwe Kenyans makwĩka. Na nakũtavisye vaa ikumbĩnĩ saa ingĩ, nakwĩa ta mũsyai no ũtwae mwana waku sukulu. Na no wĩthĩe wĩsĩ January mwana waku akaĩ sukulu. Na ũkwĩyũmbany'a vyũ, ũmũtwae sukulu na ũimwĩvĩa school fees yonthe. But matukũ ana mavika mũthenya wa kũmũtwaa sukulu, ũkwĩthĩa mũvukonĩ mbesa isu ti mbaanu. Na ũimwĩvĩa kĩla wamwĩvĩa, na ũineena na mwalimũ wamũsomethya esa ũmwĩvĩa. Na vu katĩkatĩ ũkwona mwana atũmwa, alũngwa, alũngĩtwe school fees. Ti kana wakengie mwana ũsu waku, wamwanga akwĩvĩa school fees, no syĩndũ syumĩlaa na mavata makwĩthĩa. Ruto anaĩ na struggle mbingĩ mũno. Na kĩndũ kĩla ngwenda kũtavya mwene nthĩ na ta Akamba mũno mũno, Ndakĩtalĩ wa Mumo enda ũtwonethya kana mwana e ovisinĩ for 3 years, not 3, tũsĩte o 2, ila wakũna nesa complete nĩ 2023, 2024. Na anaĩ na ĩvinda yũmũ mũno vyũ. Number one, as we speak, o June nũkwĩthĩa anene, twanene kwĩva the Eurobond, the 2.2, I mean, 2 billion. Isu nĩsyo mbesa syane kwĩthĩa katĩ syĩsete, ona kwenda kwĩka maendeeo, kwĩthĩa ve vandũ ũnathanĩte tayari, lakini esisya wĩ balance. Nitafurahisha watu na barabara ama kwanza nilipe hii deni? Analipa deni. DG eva nĩesĩ kana ĩno noyo serikali ĩla yeng'ang'ana vyũ since devolution ĩkũmanenge mbesa, so though delayed, but sina, ndina delay tela previous ũndũ na delay ya nĩ kũ delay, yes, but at least nĩ consistent na ĩ deliver on time. Na syĩndũ nĩ mbingĩ mũno syosiswa. Na nĩyo namĩie last month ĩla nakwatie ĩla nini ya 174 billion. Asi nĩtwavingũkĩwa nĩ maũndũ na nĩtonya kwĩka ata, nĩtũtonya kwambĩa ũkũna syĩndũ. Kawaya nĩwanena nesa vu asya, kuma mũsũngũ athi, ve syĩndũ syoo syũngamie. Na nĩkũ challenge DG. Toi Akamba nĩtwĩsĩ nesa vyũ. Ona twĩ na atongoi maitũ, ve kĩndũ kĩtawa kĩw'ũ kyatũthĩny'a to the core. Kĩw'ũ. Vaa vai mũndũ ũtendete Central. Masakũ ĩvakanĩte na Embu na Murang'a. Murang'a homestead ndĩ mita ya kĩw'ũ. Mekaa kũva 50 bob to authorities. Ve andũ mokaa every end month, makosa 50 bob. 50 bob, okay, vai mita. Ana atongoi maitũ me vaa Ũkamba, ala manekwĩthĩa metũtetea na kũsembany'a na mũsumbĩ ũla wĩkalĩlĩte kĩvĩlanĩ. At least twĩthĩe na kĩw'ũ ona kĩĩ kyakwamie Masinga, twĩw'aa twakyenda. Kwanza ve pipe ĩmwe nĩw'aa special, yĩsendete direct, va wamĩkwata, simũ ene nũkũna kuma kũu. Nĩkĩ leaders aya matasembany'a na syĩndũ sya mũthemba ũsu na makwekana na siasa ii sya kwasya aĩ ndikũ represent? Kũu nũkwona kũthi State House kwoo kũnaĩ kwa vata na kũtetheesya maũndũ asu weta. Twĩ vaa, DG atwĩta kwake, twilyĩ twilyĩ, na akona twaumĩla. Ndĩw'a mũyo nĩ kana nĩwona atongoi mokĩte kwake. Ew'a mũyo nĩ kana nĩwĩtanie na andũ ma respond. Na wona alika vu atũthĩnzĩa kavũli, atũnenge ndaya syake ta kyaũ. Vaya. Kidogo, measya maineetwa nĩ president, maneetiwe nĩ MP wa UDA, organizing secretary wa UDA. Meeting ya State House ĩ, ĩnaĩ delegates from Ukambani, the leaders, na ĩnaĩ very open. Kĩndũ kĩseo, nethĩa kĩnaatĩĩa maybe protocol isu ũkwenda, nĩwĩsĩ, maybe there is that kind of a official line ũkũtata ũsisya. But either way, my point is, nĩnĩwetie atokĩte. Energy ĩla twatũmĩie kũlatya kula vaa ve mwene nthĩ, eka tũtũmĩe that energy kũi kũmũmanzĩa maendeeo. Okay. Mũsumbĩ ĩla wasakũiwe, the first one year, yavikie vandũ vakuvĩ twambĩe ũvinga JKIA, avũthĩte kĩla vandũ. True or false? Endete nthĩ syonthe kũmanza partners na andũ mamũtetheesye. Begging. In fact, loka ĩsu ya kwasya ndwamba kũi kũtũlĩlya mũsumbĩ ndu, kwakwa kĩmaoni makwa, ti ndeto nzeo yumĩte vala ve mũtongoi. Nũndũ president ndesa kwĩtĩkĩla ũmũtũlĩlye ndu. Number two, na ndesa kwĩtĩkĩla ũmũbeki. Ũya no mũndũ ũkwenda conversation, and maybe mũmwelesye mwenda twĩka ata. Na nĩ platform atũnenge ta Akamba. Okay. Twĩsĩ nesa no kwĩte andũ maingĩ. Ĩĩ. Ti sawa sawa? Na ve issue DG waweta itatũ, wenda ni mention briefly. Kwa mĩtũkĩ, kwa mĩtũkĩ. 2 minutes. No aneenea taxation, aneenea ũvoo wa kĩsomo, na aneenea ũvoo wa discipline, na aneenea ũvoo wa, yes, syĩndũ isu itatũ. DG nĩwĩsĩ power oyu e at the top of leadership. Nũndũ auma vaa, the next thing, it's either akuwe governor now, ama akuwe president, or rather serving the presidency. Na kama sio hiyo, ile ĩngĩ ũtonya kwosa nĩ katika kuserve katika cabinet. Na katika syĩndũ isu syĩ itatũ, either athi presidency, atw'ĩke governor, kana athi katika cabinet. Nĩvendaa very hard decisions. Nĩnakwatavya nesa kana Ruto nũnatũtavisye, ĩla wosie serikali, ve syĩndũ tũtaĩ twepuka, number one, taxation. Na twĩ suo, na ti ndambũ ya suo, ona oyu mũndũ ũla ũkwasya kũtaxiwa nĩ makosa, twamũkua twĩ suo, tũkũmya Ruto vu ilye twamwĩkalĩlya vau. Na avingũa ũsu ovisi wake kyoo, ambe ũthũkũma ene nthĩ. Akĩtia mesanĩ ona only two items, taxation na loans, to move this country forward. Ve kĩndũ kĩngĩ? Wĩendeea. Wethukĩĩsya amwe mũno amengalĩko e measya. Sawa, koti no ũkumwe. Ĩndĩ andũ maikwona matunda ma ũ koti. Andũ maikwona koti ũũ woĩ wĩtũmĩka pa. Matunda mevo. For example, SHA ĩsu kũeta. Currently it is working. Complete. Vai mũndũ ũyũ ũvaa no akũlya mũndũ, na nũkwona siasa sya SHA nĩ very electric. But ĩkwambĩa opposition na andũ maingĩ ala me katika upinzani, manamĩkũnie na kaũ mwingĩ mũno vyũ. Badala ya kũsupport serikali, na mamĩnenge time. SHA ona nĩnĩza kwĩthĩa na anniversary, ĩthĩa na anniversary October. But at the moment, nĩthũkũmĩte. Ti sawa? Kwa mfano, salary waku na wa DG wĩanana. Na Ruto amĩmekie ethĩa progressive in terms of kĩla wĩvaa kĩtilwe kwananĩsya na kĩla wĩkaa ata. Tene andũ manevaa o kawaida with the NHIF. Na kĩndũ kyu kyete sanity katika health, na mbesa syaumwa. Currently, SHA registered 2.5, I mean 22.5 million. Million Kenyans. Andũ asu wamongela beneficiaries more, we are talking of a number close to 40. Na andũ no mene no register. It is a good thing. Let us support it. NSSF. Nini increase ũnakũnia andũ maneva manele. Alituelezea hapo. For the last 60 years, tangu since independence. Yeah? Yeah? Tũcollectĩte only 320 billion. Less than 2 years kuma matwa ĩla nini ya 12%, 10 for the, 6 for the employer, na 6 from, I mean, from the employee. Employee. We are at 280. Okay. In less than 2 years collection. Na projection yake nĩ kana in 10 years we should hit a trillion. Minĩa na vaa kwa housing, na kwa housing. Na, but twambe kũmention ka funding model ka kwasya kĩsomo kyanangĩkĩte. Yeah, kwa mĩtũkĩ tafadhali. Katika syĩndũ syonthe kana policies sya UDA, ketha ve kĩndũ kĩkoka with the long term, I mean, with the long term effect, Kenyans makiende na makwĩw'a mũyo nĩkyo nĩ funding model ĩsu ya higher education, ya kĩsomo. Nenda, eka nĩelesye mwene nthĩ. Nĩsĩ saa ingĩ syĩndũ maybe syaeleswa nesa mwene nthĩ. Eka nĩkyelesye in a layman's language nĩ kana kĩla mũndũ akĩkwatye. Ũi vaya ve mũsyĩ, ve na mwaitũ, mwana wake ũvĩtie. Ti sawa? Ũkwenda ĩ sukulu. Anasomethisw'e either nĩ kanisa na bursaries na friends kũng'ang'ana avĩte athi sukulu. Ti sawa? Na twĩna mwanake ũngĩ wa DG, na monthe metwa Nairobi University. Ti sawa? Nendaa kũelesya andũ kĩĩ nĩ kana makĩkwate nesa. Tũkue, yu, madam ũsu nakue mwana wake amũtwae Nairobi University admission, na DG ekua wake, ũla ũnaĩ private, maybe Strathmore kana Riara. Akũmwĩvĩa privately, comfortably, ona ethĩwa nĩ 100,000, kana Pioneer. Ti sawa? Okay. Yu silikalĩ yasya ĩ, twĩvaa lainĩ administration fee, I mean, administration? Twovete lainĩ vau. Nyie nĩvuta Joseph. Maybe I will manage kwĩva kĩla ngwĩva. DG e vau. In fact, enda ũnewe fee structure, eve wa full year. Ti sawa? Eve the two semesters. The first and second, complete, up front. Okay. Mwana wake atiwe soma. Twĩna kĩveti kĩ, ũkwĩa mwana wake ũnasomethisye vaya. Twĩ katika line ũsu, mwana wa DG akwete kasoda na pizza. Kĩveti kĩĩ kyete mwana wake vaa lainĩnĩ, ona mena nyakyi kuma kyoko, na nĩwamwete sukulu. Ĩbox ya DG waĩvingũa yusũĩte mbika tissue ila mbasa sya Umĩlya point. Tunnels. Umĩlya point, no, nĩtwakuelewa. Ndomelewe kaindo kunesa, maĩsokelewa. Wakwa maybe ena tissue itatũ. Mwana ũngĩ wa kĩveti kĩĩ ona tissue ĩmwe nde nayo. Na twĩ vau, tũkĩwa mbesa ila syĩ vaa nĩ silingi 200, nenda ũmwaany'a mwĩ atatũ. Ndokũvitha, wasisya that situation. Just in normal senses, DG e excuse akasya, "Nĩnĩsĩ no nĩĩvĩe o wakwa, amba kwĩvĩa kĩveti kĩĩ school fees." Okay. Mwana wake ambe kuma. Ti sawa? Na model ĩĩ ya advocate for that. Yes, very simple. Ketha nĩwĩsĩ wĩna ũtonyi wa kwĩvĩa mwana waku fee, twĩna andũ maingĩ vaa makwĩtwe nĩ serikali. Nĩwona ona twĩsũo syana sikũka vaya katika media mwĩsĩte vaa sikwasya, "Nĩnaminie sukulu, ona tikiti wa kũthiĩ Nairobi University ndiĩ naw'o." Why do you, I mean, nĩ kĩndũ kĩna humanity nzĩnĩ, but andũ menesa ũchelewa. Nĩwaelesya. Nambelewa, ve mũsyai wĩ vaya, ona tikiti wa kũthiĩ Nairobi University nenayo, lakini ve mũndũ ũngĩ vaya na capacity ya kwĩva ona upfront mbika December. Na serikali ĩkũlya, ketha wĩna ũtonyi, ĩve ona ĩno ya mũtiani ũkie, nini ya school fees. Nonye kĩla mũndũ akwasya, "Yeah, it is a good thing." Ketha mũsyai waku no eve silingi ino sya mũtiani, ĩva, nĩ kana mbesa ila, resources ila nditi syĩvo, twĩkata, tũtethye ũla ũtetethya. Sawa. Nakwata? Thank you. Reke nĩ mention ka discipline. No, no, watũmĩa ndatĩka mbingĩ. Oh, ka discipline, o vatiti. Ndatĩka ĩmwe. Ndatĩka ĩmwe. Yes, 1 minute. Issue ĩĩ ya kũtw'ĩkĩka asyai tũsisye syana sitũ nĩ kĩndũ very healthy. Na nĩtũkwangĩrĩa ona asyai vaya mũsyĩ, na andũ aa monthe ona Gen Z, they are our relatives. Nĩtwĩsĩ ve vandũ makee kũthi na mevĩtũka mĩvaka, na ũkwĩthĩa it's not a good thing. Kwoou president wona akwasya tũsisye syana sitũ. It is true, we need to check them. Number one, ona wasya syĩndũ ila syeekĩkie June last year, nyie nĩ ya mũndũ. Kũi kũkwata ũkota ta ũũthingithya wĩsovalũkya. That is not part of Article 37. So it is about discipline. Kwoou tweka ũvoo wa mũsumbĩ mũno akũtwĩa tũsisye syana sitũ na discipline. Asante. Thank you. Thank you. Mwinde? Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Joseph. Nenda kũnenge mwanya ũsĩthĩa nĩwaelesya maũndũ asu. DG ngũka kwaku tafadhali. Nũkĩte kwaku ũyu. Ũinenga Mwinde equal time, tesi quarter na mbingĩ lakini saying nothing. Kana mũnenge mwana, kana mũnenge Mwinde mwana, va mwana no ũndũ vailĩte. Mwinde wĩthukĩĩsya ũla ũneeni tũrathaũka vaya, kyambe Kalonzo asya, State House is sawa, lakini don't be compromised. Aiminĩa awetũ. Kĩngĩ nĩwethukĩĩsya DG va ũndũ ũkũneena ĩũlũ wa asu ũndũ manaendie, nĩweew'a Mũsila easya kũlea kũthi kwanza nĩ ũtumanu, stupidity. Stupidity nĩ Kĩkamba ti ũtumanu. Aya, nũkw'a Kawaya yasya mũndũ no e mũtumanu mũno, aileana na maendeeo ta aa mayasya ve lelũ kuma teekĩwa lami kuma ĩvinda ya mũkoloni. Mwinde, wethukĩĩsya ũneeni wa atongoi asu onthe ĩũlũ wa ndambũka ya State House, ũtonya kũweta ata? Eka nambĩle va, kĩla kĩtumie ndemba ũcomment ngewa ya andũ ala manetiwe. Nũndũ ndinakwata confirmation ya manetiwe nũ. Yes. Na nũndũ DG nũnakwatie valũa nye ndinekwata. Nĩwa confirm kana manetiwe nĩ secretary wa UDA. By the way, ũtanamba kũendeea, State House nonie ona nginya aini na yokuo, ndiĩsĩ kana manatũmĩtwe invitation, nũndũ nye no valũa nũndũ naĩ naw'o, kũnaĩ all elected leaders ma Ũkamba, from senators, MCAs, governors, women reps, asu nĩmo manetĩtwe, but kũnaĩ nginya wasanii, andũ angĩ aingĩ. Ndiĩsĩ nĩkĩ Nĩyo kwasya. Naku nĩkĩ ũtanathi? Nũndũ nye ndinaĩtwa. Na nĩasya ndi mũnini katika mbaĩ ya Wakamba, nongi ni katika mbaĩ ya Israeli, na ndinaĩtwa nye nĩ mũchanganuzi wa maũndũ. Ndiĩsĩ namĩĩtwa iki. Lakini nũndũ DG nĩwa confirm kana manetĩtwe nĩ organizing secretary wa UDA. UDA. Nĩw'o ngwasya, ĩsu nĩ kũmini kana ũũ ũnaĩ mũkutano wa kĩsiasa. Na ona twasisya o kĩmo kwĩka wĩki wa maũndũ, ateti na silikalĩ yĩ protocol syayo. Ta yu wasisya atongoi ala me Ũkamba na ala anyuve, kwĩna protocols. Nũndũ ta yu wasisya ngavana wa Masakũ, anyuvĩtwe katika sub-county nyanya. Yes. Senator anyuvĩtwe katika sub-county nyanya. Woman rep anyuvĩtwe katika sub-county nyanya. Kũu kũandĩkĩwa valũa nĩ mũjumbe ũnyuvĩtwe sub-county ĩmwe, kana constituency ĩmwe. Ĩsu nĩ kũtiana na protocols sya ila twĩtaa ũtongoi na seniority, o kwa kĩthyomo kya laisi. Kĩla kĩngĩ, etha ũũ ũnaĩ mũkutano wa w'o wa maendeeo, ũnaĩthĩwa ũnavetangiwe ii siasa kando, nũndũ vaa ve county commissioner ũla wĩ katika silikalĩ ya ĩũlũ wĩ level ĩmwe na ngavana. Kwoou ũsu ena powers sya kũthokya atongoi aa onthe, ketha nĩ program ya State House. Ona etha valũa ndũandĩkwa nĩ head of public service. Kwoou ve representative wa mũsumbĩ wĩ vaa. Na valũa no umwe kwa mũsumbĩ ũkesilwa kwa representative ũla wĩ vaa. Kwoou vau ve kĩndũ kĩtwa breach ya protocol. Na ĩsu nĩyo kũtũnenga kĩeleelo kya mũkutano. Nũndũ mũkutano ũsu weeka kĩsiasa, ti kĩmaendeeo. No wĩthĩwe vanaĩ na mũvango wa kwĩ kũndũ kũneekiwe kwĩsĩla vala ve Mheshimiwa Kawaya nĩ kenda aya maikathi State House. Tiw'o ngwasya yu ketha wĩ mũtongoi na wĩ mũsakũe. Ta yu twasye wĩ ngavana wa Masaku na Kawaya nĩwe wakwĩta. Nĩwaĩlĩte ũi katika protocol na leadership na ũtongoi wa Ũkamba na wa Masaku kĩsiasa. Kawaya nĩwaĩlĩte ũkwĩta, Mheshimiwa Kawaya. Nĩwaĩlĩte kwĩta ngavana. W'o ngwasya vau nĩve ũtiana na protocols. Okay. Na nasya ve representative wa mũsumbĩ wĩ vaa, wĩ katika level ĩmwe na ngavana. Nũndũ ta yu wasisya ĩla kwĩthaa national functions. Yeah. Na ila ikwatĩawa vaa county. Ngavana na county commissioner methaa level ĩmwe. Na commissioner nĩwe ũkaũsoma speech ya mũsumbĩ. Speech ya mũsumbĩ. Kwoou mũsumbĩ ena structures sianĩte kwĩta atongoi onthe ma Ũkamba vala maĩ. Oyu akamenda, na imenda o nesa kwa nzĩa ĩla nzeo. Valũa ũsu ũvika vaa, no ũkavikĩwa kĩla mũndũ valũa. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe. Kĩla kĩngĩ ve issue ĩno ĩkumĩla vaa ya mbesa na maendeeo na sijui nini na koti, kolokolo. Oyu vai mũndũ wĩkalaa Kenya ũtesĩ kĩla kĩendee. Na eka twambe ũsisye syĩndũ sya koti na kwasya kũi mbesa. Nasya tũsisye data ya Kenya ĩilyĩ ata. Kuma mwaka ũla Mũsumbĩ Ruto wanyuviwe mwaka wa 2022, silikalĩ nĩw'o yavikisye ũkolany'a wa koti trilioni 2. Nũndũ mwaka wake wa mbee akolany'e trilioni 2.34. Mwaka ũũ ũthelile, anakolanilye trilioni 2.53. Kwoou ti w'o kana mũsumbĩ ndeũkolany'a mbesa mbingĩ. Vai silikalĩ yaakolany'a mbesa mbingĩ take. Tũke issue ĩno ya affordable housing. Yes. Nyũmba ila inanenganiwe Mũkũrũ ti ila sya affordable housing ya silikalĩ ya UDA. Nĩ social housing itwĩe syakawa na syambĩwe nĩ ĩvinda ya Kenyatta kuma mwaka wa 2018. Nyũmba isu isu inenganiwe. Kwoou vai nyũmba sya UDA inanenganwe. Nĩnew'a aweta nyũmba ila syĩ Embu nĩsyĩsĩ. Nyũmba ila syĩ Embu syaminiwe nĩ yaĩ social housing na affordable housing. Nũndũ wasya budget ya kuma 2018, ve budget ya affordable housing sitwĩe syakawa. Ĩndĩ tũkĩla isi va, twembe ũkĩla isi va. Wetwe isi Mũkũrũ. Twembe ũkĩla isi va, eka twakũila isi Mũkũrũ, tũkĩla isi va Masakũ. Masakũ. Isi va ĩtheo. Ila syĩ va Mĩw'anĩ kana? Ila syĩ va kwa Cathedral, va Mindoni ĩtina Bomani. Bomani. Nyũmba isu syakiwa kyaũ? Nĩ sya affordable housing. Aiye. Sinakiwe na program isu ya affordable housing ya Uhuru Kenyatta. Na syamina na syambĩsya ũteo. Kwoou nyũmba ila inenganiwe Mũkũrũ specifically, ila inenganiwe Wakatatũ, nĩ Wakatatũ kana Wakelĩ. Nyũmba isu nĩ sya affordable housing yambĩĩwe nĩ Kenyatta. Na syaĩ vo. Lakini yaminũkĩlw'a silikalĩ yĩvo. Kwoou makĩtie ũminũkĩlĩĩlya. Na manengane ta syoo. Kwoou kĩu twembe kwosa ũndũ kĩilyĩ. Kĩla kĩngĩ na nũnawetie, mũsumbĩ nũnawetie mũno, we mwene. Anamĩie na confirm kana mbunge ũnĩ ĩnanenganie vana ya Kamba karibu 100. Anaisu. Ti 300 anaisye, ona wasya speech yake. 300. Nĩwona mwene onaneni clip yake sisya. Anaisye ve ya Kamba karibu 100. No, 300. Lakini manengiwe nyũmba isu mana. Nĩ nyũmba inenganiwe mana. Ti nyũmba sya kũwa. Na yu irony ya affordable housing. Nũndũ tũtilawa koti. Levy. Ĩkake nyũmba. Na ĩ nyũmba tũyoka ũtewa. Ti social housing. Ila sisi inenganawe mana. Ti ila sya kwakĩa police development mũmanenge comfort. Ii nĩ nyũmba mũtilawa koti. Okay. Na mwatilwa koti, ithi kwaka nyũmba private, syakawa i private contractors. Na private contractors syamina kwaka, maiĩvwa ila mbesa koti twatililwe, mo mayenũka. Na tũyambĩĩsya ũtewa ila nyũmba. Kĩu nĩ kĩthyomo kĩva, yĩu nĩ economics yĩva? Nũndũ nyie ta mũchanganuzi wa economics, ona nduniani, vai vandũ model ĩsu yatũmĩwa. Nthĩ ila syakaa nyũmba, matila mosaa koti, makaka nyũmba, na makatea andũ. Kana ila mwendaa mũkaikũlya, ila yu sya Singapore, no matindaa mawetete ngewa yayo. Singapore, mbesa ila itũmĩawa kwaka nyũmba nĩ mbesa ila syĩthaa katika NSSF. Na kĩla mũndũ aicontribute kwa NSSF, na ithi kwosa loan vu ainewa ila nyũmba back, ila syakawa sya development. Okay. Kĩla kĩngĩ, na nĩnawetie va wakyumwa, thĩna wa Kenya, wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, ti thĩna wa kũkosa mbesa. Na ti thĩna wa makoani, eka itwemba ũnene, makoani, we, Mheshimiwa Ruto, myaka ĩsu ĩlĩ, wĩasya nĩ ĩlĩ, ongelile ĩkoani yĩana ata? Oyu ongelile trilioni 3 kũvika mwai ũũ wa katano. Net, eka ila yu ũkovie syonthe, ila ũkovie ĩũlũ wa ila weethĩie. Nũndũ oosie nthĩ yĩ 9, oyu yendie 12. Kwoou kĩla mwaka, nũkwongela yake mwene, eka ala ya Uhuru tũkomplainia. Nũwongelete ĩkoani yake mwene ya trilioni 3. Kĩla mwaka ĩkongela trilioni 1. Na sisya ndata oyu, ndata ĩla yumiwe kyumwa kĩĩ wa katano. Na nde differentiate kwa mwene nthĩ ona nesa. Ĩsu nĩ external. Internal nĩla wokilile is not part of debt. Yes. Nĩkwona? External, ya kuma nza. Ĩkoani yake, ti w'o nĩ kana ĩkoani nĩwolete. Ĩkoani yĩendee na kwongeleka. Kwoou ona twatila koti ũũ, ĩkoani yĩendee na kũtheea. Ĩkoani yĩendee na kwongeleka. Nũndũ ona mwai ũyũ yu mwasya, report manengani wa katano. Mwai ũũ wa thanthatũ ithela, nĩtũũvika 12.5 trillion. Ila tũtaĩtwe yu. Ila tũtaĩtwe yonthe. Ila twĩtha tũtaĩtwe. Nenge mwana. Na yu ve makoani angĩ. Ve makoani angĩ makovawa nĩ state corporations. Na ili ũkĩw'a syĩndũ iketwa PPP, ila ũkĩw'a makasaini contract. Na nĩwaĩlĩtwe, twaĩlĩtwe ambĩsya kwĩkũlya ĩkũlyo yĩĩ. Nĩtũkwona yu kĩla kĩendee, ngusanĩsyo ila iendee oyu kyumwa kĩĩ. Kũitw'ĩkana kana seal ĩla yĩkĩaa stamp. Yes. Ketha nĩ ĩkoani ĩkatw'ĩka ĩkoani yĩ ya nthĩ. Mũũli. Nĩyaumie kwa Attorney General. Yatwawa ovisinĩ. Yatwawa State House. Yu kĩla tũtesĩ nĩ katika matukũ asu yĩthĩĩtwe State House, tũisĩ stampĩte kyaũ. Okay. Na yamina kwĩkĩwa vandũ, mũndũ ũsu amina kwĩkĩwa vandũ, matw'ĩka makoani ma nthĩ. Ĩkũlyo nĩ atĩĩ, o kwa ngoo ntheu, nĩkĩ mũsumbĩ ũkwenda ũcontrol kĩla kĩndũ? Nĩkĩ ũkwenda syĩndũ ivĩtĩthw'e mũulĩ wa Attorney General ũtevo? Nũndũ yaenda State House, nĩmo makaamũa. Aya, ĩkũlyo ĩla ĩngĩ vaa, na yu vaa nĩ kwa mheshimiwa, kwa Wiper. Kĩndũ kĩĩ kya kwasya agenda nĩ kumya Ruto, ti agenda. Tafadhali nengai ene nthĩ alternative. Na nĩvo kwasya yu ĩla tũũchanganũa, nĩkĩ ngusanĩsyo ii nĩ sya kyaũ. Kĩsiasa, ene nthĩ na mũndũ ũla wakaitwa kũnaa kula nũkwenda kwona ĩ syĩndũ ii we Ruto ũkwĩa andũ, Mheshimiwa Ruto ũkwĩa andũ, inyw'ĩ ta opposition, agenda yenyu nĩ myaũ? Na mwĩvathũkana ata na syĩndũ ii Ruto ũkũwatha andũ? Na kĩla kĩngĩ naĩ ngũtũngĩlĩĩla, na DG nĩwaliute. Tũelewe kana andũ ala mathũkũmĩte na Ruto kĩnthĩnĩ vyũ nĩmekũtinda maitwĩa e character ilĩ. Ĩla ĩkendwa mwone, ĩla ya back, ĩla ya vaa mũtheo wa tent. Ĩĩ. Na naisye, nĩ kenda tũelewe nĩ kyaũ kĩendee, tũsisye meko, ti ndeto. Nũndũ Ruto vai kĩndũ ũtaũtavya. Mheshimiwa Ruto vai kĩndũ ũtaũtavya. Na ũtavasya kĩla ũkwenda kwĩw'a. Na ndĩmataa wĩ thembonĩ, kaa wĩ mathambaũnĩ, kaa wĩ va. We vai kĩndũ ũtaũtavya. Okay. Na nĩwakũlya ĩkũlyo ĩseo, kenda tũminũkĩlĩĩlye. Aini ai manalikangile ata? Na yu tũũsyoka kwa point ĩno ya mheshimiwa DG va. Ĩ, nũndũ nye nazi ngewa ya broker. Wĩto. Ne, nazi wĩto. Broker. Yu, ne, artist. Yu, wesye ngewa ya broker nĩ kumĩlĩla vandũ. Nĩ kumĩlĩla vandũ. Nũndũ yu kwaisya mũsimamo wa Yesu. Kwaisya mũsimamo wa andũ asu ingĩ mana, asu amwe tũnonie. Sisya mũsimamo ũũ. Asu nĩ andũ me biasharani. Na ũw'o ki apa naĩ andũ aingĩ manaĩ biasharani. Na ĩkũlyo yangĩ twaĩlĩte ĩkũlany'a. Mwĩtwĩa mũina mbesa. Ningĩ mũnaĩvie tikiti kũi State House. Na ala maendaa kwa, ala meũtinda kwa, na ala meũtinda kwa deputy president kĩla mũthenya. Kĩla mũthenya tuona ena delegation ya andũ 500, 1000, ma Meru, ma Tharaka Nithi, ma Nyeri, ma Kiambu. Na meenda nyũmba sya silikalĩ. Nĩmo methĩĩaa tikiti. Nĩmo methĩĩaa tikiti. Mwende wamina nĩ ngũlya seo. Na nĩtũka kwaku na nĩtwamboka kwa DG, na ũmũnthĩ Deputy President aneena na ũthatu mũno ĩtina wa Gachagua kũneena ĩũlũ wa asanii ma kũya kĩĩmanĩ. Nũnametĩte asya yu, anayametĩte 50, emeta 500 mathi kũya Karen. Na yu Gachagua yasya kana ano nĩmaĩle, ona asyaĩĩsya nĩmaĩle, kana ene nthĩ nĩmaĩle kũlea kwĩthukĩĩsya mbathi syoo. Sami ndo maema kwĩtya ũekeo. Isu nĩ sya kĩĩmanĩ. DG wĩasya ata ve ũndũ enda wasya nĩ kana tũiwa ala ve mũtumĩa ena mũkũlĩlo ũsu. Atũtavya kama manaĩvie tikiti. Ĩĩ. Nenda kwasya ĩ. Mwenzangu ĩwaneena syĩndũ mbingĩ. Na, lakini nendaa nĩ pick a few, na ndineena o kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kya mbee, ethĩwa nĩw'o tũnaendaa tũkaneene maendeeo, at least ũmbano waĩlĩte ĩmbwa wĩ inclusive. Inclusive nĩ maanisha ata? Nĩ maanisha katika kuma region ĩ, ũkethĩa o ala mesĩwe maĩ o atongoi, ala twĩsĩ nĩ atongoi, onthe meaĩlĩte ĩmbwa kĩla mũndũ e kyaũ, e mwĩte. Ũkethĩa ona vandũ va Mheshimiwa Kalonzo kũneena kwasya andũ endai na mũikeke, aĩlĩte ĩmbwa onake ana ĩmwĩte ovo, no umĩte region ĩ. Okay. Kyaugo? O clergy onthe, ma bishops onthe no manaĩlĩte o kwĩta. Ti kwenda wĩta amwe, nĩ kana ũnengane perception ya nĩ ta ano, nĩ ta ala matanoka vaa nĩ ta maanĩkĩte. Na nĩ ano ĩmwe wĩ namo. So, I think purely it was pure politics. Na nĩtũsiĩsĩ mũno. Kĩngĩ, serikali ndĩna single policy. Tĩtonya single out. Ĩnĩ kũ impact nthĩ ĩno positively. Not even a single one. Na ndinena vu ngwasya ĩ, mwenzetu ve kĩndũ wa quote, neo nakwa quote new'e ngoo yathĩlĩa. Asya, ũmũnthĩ, serikali nĩkwete kw'oko, devolution nĩ ũtũnenga mbesa ona syaselewa. Nĩenda anybody ũtũsyaĩĩsye kana wĩ vaa panel ĩ, a challenge kĩla ngũneena ĩũlũ wa devolution. Ya kana serikali nĩyo the single most threat to devolution. In fact, serikali ĩkaende ĩkembwa atamu ĩngĩ devolution nĩ ũkw'a Kenya. Ana ndi sure kana nĩtĩũvika vala tĩendete tĩsovika the next election. Nĩkĩ? Oyu tĩneena budget ya 4.2 trillion. Mbesa ila iproposĩtwe kũka county nĩ almost 8.9 percent ya mbesa ila siũtiwa katika national government. Tũineena as per the current budget. Yeah, because wasisya 2026. Yeah, yes, wasisya 4.2 trillion. No isisya kĩla tĩ propose watinene. That is 8.9 percent. Ona ivikĩte ĩla 15. Ona ndĩvikĩte ĩla at least 15 percent. Ũinengane peanuts, no isyoka ila mbesa ũyĩkalya. Yu mekalĩtyu mataete. Wĩsa wĩw'a vaya mwaka wa serikali ũkĩtwa thela wĩw'a asya nye ndina ndeni na mũndũ. No, no, maybe nũkovie na mandeni ana aĩva kĩla kĩndũ. O wĩsĩ, ve mwĩao wa procurement. Yeah. Waĩlĩte kũatĩĩa na procurement ũyĩka wĩse kũ identify contractor, wĩse kũmũtwaa mpaka mũradinĩ. It will take over a month. I process yĩ yoka, lakini ũka ũiwe mwaka wa serikali wĩthela ta ũke, wĩwe kwatangaza ũmũnthĩ kana mbesa sya kaunti ila tũtwĩe nasyo nĩsyalekw'a. Yu isikito senga, yani nae mũndũ enene confident. Yani wĩkenga andũ ma Kenya ta matekuelewa. Mwelo kwata mbesa ya mũthemba. So, exchequer. We mean ata exchequer? Mbesa imũkwataa kĩla mwei. Ndoke kwasya tĩkwataa te right. It is a constitutionally dictated thing. Eko nena national government taveke kwĩka devolution. It is defined in the constitution. Supreme law, not even an act of parliament. So, tũila tũnena, matinene kĩla kĩũtiwa national government na kĩla kĩũthi katika serikali ila syametiũko. Asante. So, until last week, mbesa takwatĩte beginning of January. Last week, last week, ve mbesa ilikile sya mwei ũmwe na sya mwei wa kelĩ. Ũmbethukĩĩsye? Ona itanambo kwa portion wondu itũmĩka. Ndisikaneteleana. So, ĩno nĩyo, imagine the at least 15 percent ti achieved. Lakini mũsumbĩ akanena ũũ nĩwĩw'aa asya ona atũnengete karibu 30 percent. Yani, formula yake ndesĩ atũmĩa ĩva. So, in this case, kĩla ngwenda kwasya nĩ kana, ona oyu ĩla wethukĩĩsya, I think andũ aa ma UDA nĩ ta maendie sukulu ĩmwe. Yani, maike, nĩ mũkeka na ũsyaĩĩsye, ntaũka sisi ũkethĩa. Yasya kwa tũkeka. Maybe ndananewa facts nzeo ayũka. Anengiwe ila wĩsĩ, eũka ũkengano, lakini na ina ũkaethĩa asomi elĩ vaa mesĩ, maneenaa syĩndũ factual. By the way, kĩndũ ndesĩ ndineenaa, I would rather leave it. Okay. No, no, so in this case, ala matũsyaĩĩsye nĩngwenda kwasya ngewa ya devolution. Serikali ya UDA, na nĩ mĩta ya UDA nũndũ syama ingĩ syavinyĩiwe syekuote. Kuma Raila alika Mudavadi nĩw'a ingewa yake ndĩwĩkangaa matukũ aa. So, serikali ya UDA is a threat to statehood, is a threat to devolution in Kenya. Na asu ma maendeea. Na nĩkyo wona, ve kĩndũ kĩtawa centralism. Centralism nĩ, ndakĩtalĩ kyaũ? Centralism. Centralism nĩ maanisha ĩ, twe devolution ĩĩ twĩ nayo Kenya, twaĩ nayo tĩikwata independence. Na tũendee yooka yooawa, tasyoka ĩngĩ centralism. Wethĩa kĩla kĩndũ kĩuma vaa to the center. Andũ lazima makatulĩlye Moi ndu, makatulĩlye Mzee Kenyatta, makatulĩlye, you know, those kind of things. Yu, serikali ĩĩ ĩendee ũtũnga kĩla kĩndũ katika center. Na kĩitũngwa katika center, andũ ala mamanyĩie centralism ĩĩ kũthi ũvoya, nĩtaumie ku kĩkatiba. Taumie ku tene piũ. Ũndũ vekawa, ũmũnthĩ National Treasury nĩyo ĩseũvasya, ĩka propose a budget. Na yĩisubmitiwa to parliament. The final authority is parliament. Institution of the presidency, nowhere. Ndĩ vandũ ĩlikĩlĩlaa kĩkatiba. Iko ĩĩ ngwĩwa ndinai State House. Yu taeka kĩndũ kĩĩ kĩnookie through the right formal communication ya serikali. Timbwe tĩneesi twĩthi State House, ti kĩndũ broad, kĩkwĩwa mwendete o discuss maendeeo. Naku wendete ũkũne camera wonekane Mwangangi e State House. Yu noyo, kũthi, ona ekana syĩndũ imbingĩ. Kũthi, nĩ kũthi, woneke, yĩanzumiwe nesa, ngavana wa Masakũ ĩvo, mũnini wa ngavana wa Masakũ ĩvo, wa Makueni, ena those kind of things. Na nĩ tamina, yu ĩtamina ngewa. Yu tiuma State House, tũkĩte kũkita ĩla taka ya tĩiendete vu katika siasa. Nĩyo kĩla kĩneeniwe vu nĩ kyaũ? Nĩ siasa. Asante. So, kya mũthya. Minia. Kya mũthya. Yes. Nenda kwasya, it is true. Mũsumbĩ nĩ symbol of national unity. Sure. Na ĩla wĩtanĩte, respectively, nĩ vai mũndũ waĩle, ona Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũmũnthĩ akendeka nĩ mũsumbĩ wa nthĩ, ve ũndũ ũla ndaĩlĩte ũ decline. Na vai mũndũ waĩlĩte kwasya atongoi ma Ũkamba mainathi. Aiye, kĩla tiũlea nĩ the channel. Tienda ũmbroka katikati. Ve katika intergovernmental relations law, ĩdictate ya ũndũ taĩlĩte, ũndũ syĩndũ isi syaĩlĩte ũkũnwa. Okay. Na ĩla mwĩao no ũtekũatĩĩwa, ve vinya twĩse umĩlĩla anywhere. Asante. Ekana mwende ngũnengo minie kana ngũnengo ekana ngũweta nĩ kenda tũikae. Jose nũkĩte? Pe issue ĩmwe, ĩvandi iji waminia. Katika structure ya intergovernmental, ĩla ĩtawa summit. Kwoou mũsumbĩ enda mangavana, ve forum ĩla waĩlĩte ũmeta. Na kuma ĩla Kenyatta walikile, etanie ĩmwe, na aya maitana ĩngĩ. Mheshimiwa Ruto nĩasyetanĩte ĩmwe, na yu wamina myaka 3. Aendete mwaka wa katatũ. Summit. Mheshimiwa Ruto, no twĩtĩte mara kadhaa. Summit. Ĩla ya mangavana. Yes. Ya budget. Eka nĩkwĩte that summit. No twĩtĩte almost three times and I have the schedule here. Nũndũ it is an official thing. No twĩtĩte mara atatũ. Lakini unfortunately, syonthe itaatha vu, vai ona kĩmwe kyaekĩka. Ĩkũlũ forum ĩsu ya summit. Kĩla kĩngĩ eka twembe ũsisya, ĩla issue, nenda ũta issue ĩno ya kwani na budget na devolution. Nũndũ vau ve vandũ vala pela kachi thavu katikati, na yo ngwenda ũ clarify. Katika walany'o wa kũana mbesa sya nthĩ, na ĩla 15 kwa yĩana ĩnengetwe devolution, nĩ ila syĩtawa audited revenue. Na audited revenue nĩ ĩla ĩkolanĩtw'e kwa koti, na ĩno twĩtaa appropriation in aid, kana ordinary revenue. Kati ĩla ĩthaa vaa katikati, na nĩyo pengine saa ingĩ counties syaĩawa, nĩ kana mbesa ila syakovwa sya ĩkoani nĩ affect ya mbesa ila syũaanwa. Nũndũ ĩkoani yaĩlĩte kwamba kũĩvwa mũtanaweta kĩla mũkũaana. Nũndũ wasisya walany'o wa silikalĩ, ĩkoani yambaa kũĩvwa nĩ kenda mũaany'e ĩla ĩngĩ. Kwa Kĩsũngũ twasya nĩyo first charge. Na vu vethaa ve catch. Kĩla kĩngĩ, ordinary revenue ĩla ĩtalĩtwe katika constitution nĩ ĩla audited. Ĩla Auditor General ũminie kũvĩtĩthya. Na avĩtĩthasya mbunge yamina kũneenanĩsya report ĩsu ya Auditor General. Kwoou ve na thĩna wa mbunge, nũndũ wasisya, ta yu mbesa ila iũtũmĩka mwaka ũũ, ila itũmĩkie mwaka ũũ kũaany'a mbesa, nĩ ila syakolanilw'e mwaka wa 2020 na 21. Nũndũ report isu nĩsyo parliament ya approvĩte. Parliament yaĩsa approve report ya 2021, 2022, 2022, 2023, na yu ya 2023, 2024 nĩnaumiwe January. Kwoou parliament ĩthaa ĩtina na report itatũ. Kwoou nĩkyo wonaa saa ingĩ ila mbesa siũwetwa, ũkoneka sioneka syĩ nini. Nũndũ kya mbee, parliament yĩ ĩtina kũ approve report. Kwoou andũ nĩmalĩte mbaũlaumu parliament mũno. Nũndũ katiba kaĩtye auditor amina ũnengane report katika myei 3, mbunge nĩyaĩte ũneenanĩsya na kũvĩtĩthya report ĩsu. Kwoou vate report mbĩtĩthye nĩ mbunge sya audit, ũsu nĩ thĩna ũmwe. Kĩla kĩngĩ, ĩkoani yamba kumw'a. Nũndũ ngwasya ĩla ĩkoani yĩendee na kũkovwa silikalĩnĩ ya ĩũlũ, nĩ mũisyo kwa devolution. Nũndũ yĩendee na kũya mbesa ila syaĩlĩte kwĩ kwa devolution. Ta yu ũkasisya budget ĩla ĩnenganiwe kwa county. Ĩno ordinary share manengiwe bilioni 405. Na ĩno metaa conditional grant nĩasya bilioni 67. Kwoou ongela nĩ syũka bilioni karibu 500. Yu asya report ila ĩ parliament na ila Treasury manenganie, maisye manenganie 27 kwa ĩana katika devolution. Lakini technicality yĩ vaa katikati, mwĩtũmĩa budget yendi, revenue syendi sya myaka 3 yĩ ĩtina. Nũndũ mbunge ndya approve report sya audit. Kĩla kĩngĩ, nĩmembie kumya ĩkoani. Kwoou amina kumya revenue ĩla ĩkwĩkũĩva ĩkoani, ta yu budget ĩla ĩkĩwa ĩkoani nĩ trilioni 1.6. Isu no nginya yambe kumw'a, tũyũka ũtala mbesa ila tũkũaana. Kwoou vau ve technicality. Kwoou no ũseo tũkaelewa. Thank you. Ve thĩna wa mbunge, na ve thĩna wa ĩkoani. The last sentence. The last sentence, na professor here knows these things. Nake embwe e straight ndakenda confuse ala masyaĩĩsye. Ala mate ũkwatya yu ta mwaitũ ta mama ũla ũnzyaĩte. No vakamũtavye nesa. Majority ya mbunge, majority ya mbunge, majority nĩ UDA, nĩ government. Kwoou no serikali no yendileite. Kũu ti mbunge. So it's not mbunge. Number two, number two, ĩtĩ kwĩwa masavu asu mena kwĩtina, mwĩao ũsu ũkenda ũvĩndũwa ũmũnthĩ, UDA no yo ĩvĩndũa. Nũndũ nĩmo majority. Joseph, wetha wĩ calm nesa mũno. Nenga ndatĩka 7. Okay. Yes. Nambĩa vaa ve analyst witũ. Alafu ndũkolwe, ve kĩndũ kĩũkũlw'a mũno ĩũlũ wa facilitation ii sya State House, yes, kyaũ, yes, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Yu, twambĩe vaa ve analyst. Na no ũseo woka vaa wĩ in favor, ndũkende kwĩkala ũteuma kana ũkwĩkala ta wĩ ngalĩko ĩya mũno. Aiye, nĩko socially. Yu no mwiso ndiasokoa. Nũndũ kwĩ kũndũ kũmwe ũpiki syĩndũ sya online, sya, nĩwĩsĩ ta analyst ndane nũpiki syĩndũ sya social media. Aiye, nĩ social media. Yu atũtavya siri, based on reports. Siri isu ũkweta yani kwĩthĩa na Attorney General. Yu ona watavisya ene nzĩ wa kana ĩ State House. Isu nĩ syĩndũ sya social media. Social media ta nĩ official. Social media, nũndũ wane, ta analyst na mũndũ wĩ informed, ndũmbĩa ndũnaona government spokesperson Mwaura akũngama mbee na anengane statement. Ndũmbĩa ndũnaona. Anenganie ilĩ. Yes, ya mbee anenganie State House. Nelenge ategi ngalĩko ĩno ĩngĩ. I was very clear. Na ve report yĩ on official media newspaper, page 1. Nĩvo kwasya. Still yĩ State House. As an analyst, ũkwĩka syĩndũ ii saa ingĩ atĩ ũla ũw'o, okay, wekale tokekea ngalĩko ĩmwe. Nũndũ wane no pick the official statement from the government. Kwoou nĩlĩ, nĩ ĩvela ya yu. Ĩno mĩsĩla ya w'o nĩ ya nĩlĩ, ĩla ya w'o ĩva. Ananenganie ilĩ kyumwa kĩmwe. No, ya confirm the seal is in the office of the Attorney General. So it is very clear and you know that. Na original imie ya newspaper, ni disputiwe. Ingĩ nako isi ya social media. Aiye, ti social media, ni official newspaper. Number two. Kwoou no wĩtĩka, no wasye kana seal yĩ katika ofisi wa Attorney General. Attorney General no, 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 is the spokesperson. How can you prove that? Attorney General wa comment ya siasa. Ndona kuli. Oduor. He is the spokesperson, eh? And he confirmed. Kwĩkĩa kĩla spokesperson. Exactly. Kũneena. Aweta twana nĩ kwĩkĩa. Oduor anaisye ata? Social media. Dorcas Oduor aisye ata? Dorcas Oduor anaisye ata? Aisye ata? Aiye, twatie, twatie. Attorney General. Nĩ Attorney General, si Attorney General. Akũlwa comment aisye ata? The other point nĩ ya, no bado kwa analyst, kwenda kũtwonethya kana mũkutano ũsu naĩ political. But twĩlĩ vaa nĩtwĩsĩ president himself is a political figure. Ene nĩ ovo wa ĩkethĩa netie meeting ĩ katika hoteli kana either another ground that is neutral. But ona athi ku, twĩamba kũmũseparate the president, I mean, Ruto the politician and Ruto the president. We cannot separate that. So either way, vale nekiwe. Isu nĩ syĩndũ ilĩ, isu nĩ syĩndũ ilĩ tũtavathũkany'a. So it was not political. Na ĩla tũnavikie vaya, nĩnĩkũnengia agenda sinaĩ itano. About debts, economy, development, taxation, and politics. Na politics. Sawa? Wa combine syĩndũ isu syonthe, syĩ katika mũvea wake, na nĩwaniwe nĩ kwineenea, na nũnaineenea. Issue ya fare kana ata, andũ ala monthe manokie vaya, they are not poor. Okay, some maybe might be poor, but ndwasya mũndũ ũsu. Were they facilitated? Andũ makũlya mũno. Vai mũndũ, from the information I have, ndĩsĩ mũndũ ũnanengiwe tikiti nĩ kana oke State House. Na ketha wĩvo ũnanengiwe, mbĩthukĩĩsye nesa, nenda ũmbelewe, analyst. Nenda ũmbelewe. Mũndũ akuma kwake nyũmba, ewa kwata tikiti nĩ ũũthi State House. Ketha evo mbete ũmũmbi ewa. Nĩyo kuma State House kũthi na mũsyĩ. No, isu nĩ syĩndũ ilĩ tofauti. DG, no ũmbĩte kwa. Wĩsĩ, nĩwĩsĩ, nĩwĩsĩ. Point ĩĩ kana andũ aa mananengiwe fare kana manetiwe State House me facilitated. No. Ve amwe mekwasya mavika, nĩmananengiwe maisyoka. Aiye, one, nenda to separate this thing. Either mananengiwe kana menanengwe. Vai mũndũ naye akome State House nũndũ nanengwe tikiti wa ũsyoka. Bo nũnanengiwe. Nasyaĩ. Either way, ĩkethĩa vate mũndũ nanengwe kĩndũ, kana anengwe. Vai mũndũ ũkoma vu in the name of ndananengwe tikiti. Ti sawa, kwa mũndũ, kĩla mũndũ aneetie kĩvyake. Na alika State House kĩvyake. What happens, na no mwĩsĩ ũndũ kwĩkalaa, kawaida you appreciate guest, eh? Twakwata mweni no mu appreciate, wĩ mũkwate o mbũi kana o ngũkũ. You get, it's normal. DG oyu akwĩa aselewa nũndũ ena andũ kwake. Maybe andũ asu aselewa emanenge tikiti masyoke kũla maumĩte. Ti sawa, let us not go into those details. Ũtanabothi wa tafadhali. Pe kĩndũ, no, na zile vatumika mwisho. Kidogo, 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 DJ. Pe kĩndũ no niende very, very dangerous. Point ĩka nĩ correct, ĩka nĩ correct. Point ĩngĩ. Ĩka nĩ correct. Nũndũ andũ ala nataanĩsye namo, most likely masyaĩtye program ĩĩ. Yes. Ayu mwe nanenga anything. Okay, sawa. Yes. Ah, good. Aya, pe kĩu kya, yes. Asanii, ũmbano ũyũ nĩ wa leaders, eh? Yes. Mokamba ũkũneenanĩsya maũndũ ma maendeeo. Ve andũ meũkũlya namo asanii, manesyũlikĩla vaa wesaithĩ o namo me nthĩnĩ wa ũmbano ta ũyũ. Nĩwĩsĩ saa ingĩ, kĩthĩa kĩndũ kĩseo kwĩkĩa siasa kĩla kĩndũ. Asanii ala monthe manaĩ vu monthe nĩ atongoi. Monthe, mũsanii wonthe vala wĩ, ona ala wonie mathi kuma Central, monthe asu nĩ atongoi, na me following yoo, na ve andũ mamethukĩĩsyaa maneena. Ona wasya formula ĩla ĩnaĩ vo, ona ta MC ta Chipukeezy, saa ingĩ ana mention ya ĩsyĩtwa ya mũndũ kũmanya kana evo, akũngama. Ona setup ĩsu noni ya Kasolo, I can tell you, it was not planned. In fact, Kasolo anaĩlwe kũya ĩtina. Kwakũlwa Kasolo area, nĩwoneka area okĩlya moko. Esiwa oka kumbe, na mbathi syake syekiwa, and everything moved. So, si ati ilikuwa planned, but they are leaders. Kuna mbika pastors na bishops. They are leaders. Sure. Na andũ maingĩ piũ manaĩ vu leaders. Na andũ angĩ bado mate leaders. Okay. But opportunity naĩ ya Kamba moke State House manene na mũtongoi. Mane ojo? Manene na mũtongoi. Oh. Issue ya DG na kũlea kũthi, nenda kũmũnenge mfano na what happened na Raila. Back 2023, kwa some of MPs ma Raila methĩie me very close na president. Namo wethĩa menenda kũ debate kana kwoo kana mona ta disrespect kũla kwĩ party leader. Wow. Nĩmendie mamũ approach nesa na mamũtavya, na vethĩa na force from outside. But yo methĩa kĩnzini, nĩmesĩ relationship yoo na party leader na kĩla malatĩtye State House. Okay. Na mokĩlĩlya yo, mũndũ ta Jalang'o nũnonie ũndũ ũnokĩlilye Kibera through the housing project. Na ndĩnaĩ mbambĩe, ĩsu ĩnambĩĩwe vu nĩ president. Ona ya mũkulu vo vandũ nani, our analyst, ũkwenda kwatĩa social media. Nĩsĩ nonie clips ici isembea na nĩnĩsĩ clip kĩla watĩte kya Uhuru, e Pangani, nĩkyo wosie na ũkwenda kũeta. Mũkulu kyu UCC, the same 2022, Ruto elika yaĩ na kesi kotini. Ona Ruto no, ona nani, ona Sonko, alipost hiyo kitu akasema, "Mgala muue lakini haki mpe." Ruto anendie akorana na cartels ila sina grabite Mukuru mbika wini. Na kwesa kwambĩa kwakwa. Hiyo analysis yoka vaa kwenda kuonethya andũ kana nĩ project sya Uhuru, it is wrong. Okay. The facts are there. Nenda uangalie. Ila kwani kotini nene mama yasa. Aya. Na cartels. Mimi naleka tusome SMS. Kana one minute. To DG, tafadhali, pena one minute. Kĩndũ kĩngĩ ngwenda tũkwatĩanĩe weta Kenyans. Issue ya location, twa agree kana our resources are scarce, na DG nĩwesĩ kĩu. Na ve vandũ ngwone na double speak. Enda kwonethya mũno twĩkatilwe koti. But still nũkwenda mbesa mbingĩ syũke katika devolution. Esi nesa county mbingĩ, ona ti county mbingĩ vakuvĩ syonthe. I think county ĩla ĩtonya kwĩyũngamĩa to some extent no Nairobi County peke yake. So, tweka ũkũna siasa mbingĩ na ũvoo wa taxation. Tũ support mũsumbĩ, eka resources syawe nesa ũndũ sitonyekaa, county sitetheesw'e, we move forward. But kupiga ũvoo wa kwasya twĩka tax ĩyo na at the same time no kwĩa atĩ resources siũvika kũu, that is double speak. Asante. Yeah. Nĩ mũvea, yu atongoi, ndeto ambosia na mwene double speak, yeah. Tafadhali. Nĩwĩsĩ, ĩla wakiusiwa vembwa wĩ na right of reply. No ũseo, tiw'o? Yeah, no ũseo. Double speak. Kwa ndaĩa, kwa ndaĩa. Nũndũ wĩna accuse directly. Kĩndũ kya mbee, ti aĩ ndinenganae tikiti. Nĩnenganae, lakini ti wa kũya. Onake ũsu nanengane ti wa kũya. Ti sawa sawa. Nĩnenganae tikiti, lakini ti wa kyaũ, ti wa kũya. Ndinasya ve mũndũ kĩng'ei, lakini ngiuta always very loud. Now, number two, ve kĩndũ kĩneeniwe na takĩtia kĩ very ang'e, na ĩkyoka ĩngĩ indirectly. Ngewa ya ũndũ county syaĩlĩte ũkwata mbesa, na number two, which is very important, issue ĩĩ ya high taxation. Na still, ve mfano ũngĩ ũnenganiwe vaa na consistently, DG no one side yao, ya mwana wake ti vaa, eti tumĩte laini. Na yu andũ ame vaa mai syana no DG wĩ syana na nũtonea kũĩva mwaka mũima. Now, kĩla taĩlĩte kwĩka ta nthĩ, ĩla wĩw'a ndiasya nĩ na problem na such a policy. Na marehemu Mheshimiwa Kibaki na Kalonzo Musyoka maĩ na agenda nzeo ya education in this country. Na kĩla kyaĩlĩte kwĩmbwa tiyĩka in my view, nũndũ naĩlĩte challenge policy ya Kenya Kwanza, na ĩngĩ nzeo ĩtonya ũreplace ĩsu na nthĩ ĩkaendeea. Nĩ high taxation ĩno tĩnengetwe, mũsaala wakwa nĩ lasimĩthĩtw'e nũndũ ĩkũlasimĩthw'a nũndũ ndyakũlw'a. Mbesa ii mekwosa through tax, through pakembwa ve business ĩngĩ ngũnaa vandũ vangĩ, meũtila mbesa vu. Mbesa isu isu syaĩlĩte ũsisya andũ ala mate economically able, ũkethĩa mbesa isu isu syamakwata, syo, twokĩle tembwa ti the same level. Policy ya UDA ya kwenda kwasya ĩmaetete policy ĩngĩ ya kĩsomo, it will bring a lot of poverty into this country. Na syana mbingĩ o yu nĩsyĩmbwa ite sukulu, nũndũ katĩ wasisya katĩ ka levels ila manenganĩte, wĩthĩa kana kakya vyũ, kwanza kana ndiwa, kekĩĩtwe ũmwe na tũla twa athwii. So in this case, nĩtaĩlĩte ĩmbwa na leverage. Ũkethĩa ĩla ithyonthe twĩ vaya university, kĩsomonĩ kya university, kana any college, twĩvu nĩ ta tĩanene. Okay. Nũndũ education is an equalizer. Maeke kũete policy ĩ manene nayo ya ngya na athwii, matanalika ivĩlanĩ, nĩyo mamĩadvancĩte when they are in power. Na kĩndũ kyu kyo kĩndũ kĩthũku. Asante. Now, Nĩsĩ wamina. Aye. Tafadhali minia, minia hiyo. Twende. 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 Ĩla ve kĩndũ kĩngĩ, nũkũminia nakyo. Ti sawa? Yes, yes. Nũndũ yu mũsyaĩĩsya twamwĩkalya mũno na nĩ masaa make ma kũsomewa motũmani na kwosa simũ. Aya, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea mũno nũndũ wa kwĩthĩwa wendee ũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ yu nĩenda kũsisya maũtũmani maku kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM page yitũ. Isu nĩ page sitũ sya Facebook na ĩndĩ page ya YouTube, channel kya YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ na nona twendee nesa mũno. Nĩ kwĩie nenda tũvike 100,000 twĩvikĩa next month. Oyu twĩ 97K, kwoou nĩona maũndũ me sawa sawa, endeea na kũsubscribe. Namba ya simũ 01380987775. Nĩngũka kwosa simũ. Eka twambĩe na Facebook, ve mũndũ wĩtawa Alex Ngila. Nĩwe ũtũmie ũtũmani wa mbee ngalĩko ya Facebook yasya e nthĩnĩ mũno. Katũ Mũnyao e nthĩnĩ. John Mũtukũ Mũlo yasya UDA shida ni uongo, huwezi aminika. Anthony Mũsyoka yasya Nzomo nĩwie ve andũ anene ma Wiper maneevo na meevitha kameranĩ kwa tũtavye naaũ. Maybe Joseph nĩũkũtavya kana ve ũmwe ũnonie. Kalogi Nzangi wa Kanaani Butchery, asante, asya nthĩnĩ ngalĩko sya Athi River. Mũndũ ũnĩtwa Almanas Mativo, Nzomo ngelesya atongoi asu ndambũka ya State House. Kethĩwa yĩ na faida, ndikwona ve makosa, lakini thĩna wa Ruto nĩ promise ya ũvũngũ, lakini nĩ manolilwe nĩ lelũ wa kuma va. Okay, okay, okay. Ũtũmani ũsu nĩ wa mbaia. Ũtũmani ma Facebook ma matũma kwa kuna fujo mesa isaithia saa ingĩ nĩ ma kĩla o kĩla. Erastus Ngeresie, Mwinde na DG na mũndũ ũyũ Kilonzo na wĩ mũtavya aeke ũtũkenga. Nzĩtwa Mũsyoka. Na ĩndĩ ve mũndũ ũngĩ ũkũmbĩa Erastus, kethany'a mũno ĩkũmbĩnĩ na wĩkũlya ĩ, mo maendeeo asu manathaniwe makooka ĩndĩĩ? Okay. Aya. Mũsyoka Mũtũa easya, numĩte ngalĩko sya Kathivo, ngethesye atongoi asu mũno, Na ĩndĩ ũsu nĩ ũvũngũ mũthei. Wĩva? Ngewa ya kĩsomo ĩvetangwe ngũĩ na ũteti nũndũ nĩmanatwongele school fees mũno, na yu ona mũtiani twĩĩwa twĩyĩvĩe, etwa Samson Musyoka. Yeah, that's what I'm saying. Mesh Anthony, DG ako sawa, nimependa uongezi wake sana. Bazu PH asya Jose nĩ debater mũseo ena DG analyst no kuma laininĩ wake mũno. Daniel Wambua, huyo DG huwa jielewi. We, politics is selfishness. Okay. Dan Mutunga, vathũkany'a kũneena ũw'o na kwelekela ngalĩko ya upinzani. Ndĩsĩ we asya ata vau. Aya, Dan Mutunga, neka nĩsome ũtũmani wake ĩngĩ asya, mbesa isu inatũmĩkie kũ facilitate delegates kuma Ũkamba itonya kũĩvĩa syana siana ata mbesa sya mũtiani? Kelĩ, agenda nĩ Ruto must go. Okoa payslips, okoa punitive taxes, okoa pathological lies, okoa tribalism, check the PS appointees, okoa devolution, okoa use of police brutalities on those opposing and correcting the government. He must go. Caleb Kiminza, DG wĩoneka wĩna woo mũno na mũndũ Joseph Kinyungu, one day akeana o taku. Stop intimidating him. Miriam Makeba Mutua, Erastus Kethia, our very humble DG mũno, asu mekũthi State House no kũtwaa interest syoo. We don't need to beg for development in Ukambani. We pay taxes. DG tavya Wiper mekale na mũsimamo kabisa. Albany. Okay, okay. Mũngĩ nasoma ũtũmani wa Samson Musyoka, mbĩtĩkĩle nisome ũtũmani wa mũndũ ũngĩ. Kwoou wona watũma maũtũmani kelĩ katatũ, naye mosoma, nũndekeaa, nũndũ nũsyoke saĩthĩa nĩtwasoma maũtũmani twĩanenie. Aya, mũndũ ũngĩ asya, Erastus, nĩnalikie kũmbĩnĩ, nose mũsakwa ũ wakwa, nĩsaa ũselewa. Iya, ũsaa ũselewa vo nĩngĩ ndwavika, ndweka nesa. Kwa kũlya mwana ũsu wa UDA Linda Mama yaendie va mili mumo. DG is speaking the truth, Selector Jera. Enoch Mutua aĩtye one term. Niko Musyoka, Ruto enũke Ũkamba, eũka Ũkamba kũlaunji kyaũ? Sio kũlĩtye ũka kũlaunji kyaũ? Following ngalĩko sya Kabati Kitui kethya atongoi asu, but vau kĩsomonĩ masisye nesa, nũndũ vai mũndũ ũtũaa kĩvĩlanĩ. Okay, kethani mũno ngalĩko sya Kabati Kitui West, ngalĩkonĩ isu. Erastus tavya Deputy Governor aeke kĩmbũri kyu wĩthaa nakyo. Ta ve kĩndũ mekĩte. Okay, we. Haya, na ĩndĩ isu no allegations syaku. Mũtongoi TV for really, Mheshimiwa DG aneena ũw'o mũthei, ĩndĩ nyũmba isu tũũtilwa housing levy is a total scam, nũndũ tũyonaw'a i nyũmba. Serikali ya Ruto tumechoka nayo for sure. Ũsu nĩ mwene nthĩ etwa Francis Muthama. Nake mũndũ ũnwĩtwa Paul Maithya, Erastus ndaĩa syonthe syĩnengane kethya atongoi asu onthe nũndũ wa kũvika ĩkũmbĩnĩ ateo ũmatavye maũndũ asu manathaniwe nĩ Ruto Ũkamba unless they are completely done. Isu no ngewa as usual, nũndũ Ruto tũmwĩsĩ nesa mawatho maingĩ, lakini meko ũvaingwa. Samson Musyoka, tũineena sanzũ, vai maendeeo manaendete kũnewa State House ateo Ruto anathimaa kana ena ũito wa kĩũteti Ũkamba. Okay. Oh yes, Eras ni Felix, the Mwanzas, kama kawa tuko theirs, pipeline, Congress Muinde aneenete nesa vyũ, nĩ lazima mbaĩ ĩmwe, nĩ lazima mbaĩ ĩmwe ĩkai State House kana nĩ mbaĩ syonthe, that's not fair. Muinde, congrats. Dennis Mwendwa, Erastus watinda nesa ngelesye Machakos DG, His Excellency Francis Mwangangi sana, the fact will remain that Ruto is one term. Petmas Anthony Dirok easya Muinde easya atĩĩ, ethĩwa mũndũ nĩwatw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya kĩkatiba, aĩle kũlwa nĩ ngewa ya syama, yaani aĩle kwĩtha non-partisan. Mũsumbĩ Ruto aĩlĩte kũthũkũma Akenya onthe equally kana kwa ũsawa. Ũsetwa Petmas Anthony. Kĩthome Fred, in a pure democracy, development should not be lobbied at State House. But in Kenya, situation being different, what harm is there if an MP goes to State House and gets some projects for their people? Meshack David, Erastus kethekei mũno mwĩna Doctor Mwinde na Kilonzo, Kilonzo eka kũtũkenga vai kĩndũ kyaatheea. Ngĩlwa yo vala matũlĩtye makuma kĩvĩlanĩ kya 2017. Okay, huyu kwanza nĩ nde vathũku vyũ, maybe economy ĩ sawa ku Ilovi, ĩndĩ kũũ mashambani ngelwa yĩ ĩũlũ. Dennis Musembi, mtu wa UDA ako na shida hata wewe Erastus, one, two, three, four, achana na hiyo. Steven Mutita, Erastus watinda ata, ĩa Kilonzo aeke kũtũkenga mũtu wa 120, ananunua wapi? Uchumi iko mbaya sana, sijui. Javeth Maundu Ngulu, andũ maekane na siasa sya mbũni. Ruto nĩwaemiwe nĩ ũtongoi. Ethwa nũkũemwa nĩ kũĩva exam fees, yu eesa kwĩka maendeeo angĩ meva? Kalonzo nowe ũtonya kũtongoesya Kenya. Ithyĩ twenda twake damu ĩthelee, kwakwa na Konza City na malelũ na kĩsomo vamwe na stima na kĩw'ũ. Isu ingĩ no ngewa sya siasa. John Mutuko Mulwa, unasikia huyo jamaa wa Kenya Kwanza ni uongo, hakuna kitu. Wa Kenya tumefinywa sana. Advanas Tiso, that guy does not know what he's saying. Going to State House was for their stomachs only. Yu mbĩĩe mwana ũsu wa UDA avĩndũke. Tumetenga, tumepanga, kĩu nĩkyo nĩw'aa kuma kwa KK government, ũsu etwa Master Wine of God. Benjamin Mwithi, Erastus, mwatinda ata ngalĩko ĩno ya Somaliland? Twĩ nthĩnĩ vyũ, lakini kĩĩ kya kũthi State House ti kĩseo ona vanini, nĩkwĩthĩwa yĩla twĩvaa koti Ruto ndatwĩtaa tũkakomane nake atũkũlye kũtũtila koti. Ruto ti mũseo na vayingwa maendeeo ona amwe ũkatw'ĩka Ũkamba no kũtũvakanga, 2027 kũtũvakanga nĩ kenda 2027 tũmũkũnĩe kura, ketha nĩ ngalĩko sya Somaliland. Mũtongoi Pato wa Mwani sana easya ĩ, pamoja nĩ ngalĩko sya kahawa, sukari, ngethe sya atongoi asu, na ũsu ũnaendie State House ena anyanyae manatwaĩtwe State House nĩ nzaa, na nĩmanatwĩkĩie aivu mũno, na nũseo matũtavye list ya atongoi ala asakũe na ala angĩ manavangĩte kũũngama tũmonye nzĩa ya ũthi kũĩma, na nengĩ ti lasima mũsumbĩ athoke Ũkamba nĩ kana maendeeo moneke. Kũu Mount Kenya twĩasya Kalonzo tosha 2027, ti lasima Kalonzo alike silikalĩnĩ nĩ kana twone maendeeo. Mbona kwĩ amwe me silikalĩnĩ kuma malika silikalĩnĩ mekĩte ata? We, mathi naku, Ũkamba nĩ Kalonzo, waende wakasikie vibaya huko State House. Hey, waneena na woo mũno. Joseph Diwaka, nzome ũtũmani waku. Boni Ben, savalĩ kuma ngalĩko sya Wote Kasarani, ala manaendie State House amwe memantha mbesa syoo ti sya mwene nthĩ. Kĩngĩ, kĩla kĩngĩ, Ruto anaisye nĩwamina kũtekwa kwa Nyala kwa kũlya asu ma UDA nĩona mũmbunge watekwa Nyala kanisanĩ no makĩaa Ngai. Mũyumbe wa Juja Koimburi ewetekana nĩwatekwa Nyala nĩ andũ ala matesĩkĩe na mũka akwata maũmĩsye. Christopher Mbaluto, Erasimo, andũ aa masya Ruto ekĩte kwathana komendaa kembwa, komendaa ata? Kembwa yasya lelũ nũkwĩkĩwa lami, komendaa wambĩĩe saa isu, mũndũ ũkũmena ũngĩ ona sũngĩa kĩw'ũnĩ ewa nũkũlũkya, ona ĩsũngĩa kĩw'ũnĩ ewa nũkũlũkya kĩtoo. Etawa ata ũsu? Ũsu etawa Christopher Mbaluto. Mũndũ ũsu ĩ mũĩ mũno. Steve Ngunga, tuko ndani Kabati Kitui Nzini, kũũya kwa Jose. Yes. Ũsu nĩ wa kwenyu na atheka mũno, etawa Steve Ngunga. Ndakĩtalĩ Kamwele Mutinda, Kindiki today has filmed a lot. He must explain where he is getting the huge mang'otele which he is giving to people anyhowly. By the way, the pride of these appointed DP is getting high. Heri kuamini gari bila brake kuliko hii Kenya Kwanza Brigade, one term, one term. Patrick PK, region ila ingĩ ta Western na Central mayaaĩtwa, mũsumbĩ nĩwe weetwaie kũla kwĩ mwene nthĩ. Kĩĩ kya Ũkambanĩ na Eastern region nĩ nzaa, nĩmanakosie ta atongoi. Nĩ Patrick Kĩsyũla kuma Ũkĩa Kaiti, na ĩndĩ nĩona masaa masemba mũno, nenda ũsoma maũtũmani atano kwa mĩtũkĩ. Nzomo, oh, ĩsu nĩnĩsomie ya andũ ala manaendie ma Wiper. Maybe Kilonzo ngũtavya kana ve ũmwe ũnonie vo wa Wiper. Erastus, vaingwa mũtu wa 120. Nĩ Dani Aguero ngalĩko sya Kitui. Timothy Kyalo atavya mũtongoi ũsu wa ngalĩ ya UDA nzaũ ngũĩ ndeanasya ĩsyũkonĩ myaka ĩlĩ nĩtũnatee nzaũ ĩmwe Raila, twĩna inyĩ, nayo nĩ Kalonzo. Aseme nengĩ ĩtawa Kalonzo. Nicholas Mutuku, the problem of Mr. President is false promises. Mr. Kilonzo, please open your eyes and see what other Kamba ndongoi. Other Kamba ndongoi focusing. Okay. Yasya ũsisye kĩla atongoi ala angĩ masyaĩĩsye. Erastus, nakuambia ukweli, saa hii uchumi iko juu kuliko wakati wa corona. Ũsu etawa Kennedy Mata. Jackson Musembi kama kuma Kabati, Kitui. Na ũmũnthĩ andũ ma Kabati mwĩ aingĩ mũno kwa Joseph. Ta mũsyaĩĩsye mwana wenyu. Ruto ooka Kanyonyo kũlaunch Livestock Institute B2 Yatta, ranch ĩtetheka ata? Kũlya mũtongoi ũsu wa UDA. Okay, aende ũtũmani wa mũthya nĩ wa nzomya ũtũmani waku, eka ndĩsyola ndanasoma. Lawrence Keilu, ambia Mũinde ndanamanya kĩla kĩamwete vau kwa kũlya kĩao kya Enzio kana kĩ mũvangonĩ wa Ruto, nũndũ nĩwathanie Francis Kituku. Mũndũ wĩ Joseph, nũtavya kana State House ĩmwe naneeneie kĩu. UDA wamepanga na kutenga miaka 3, Trevor Maithya. Alright, nĩ mũvea mũno andũ ma Facebook, nĩsĩ ndinamina maũtũmani menyu. Lakini nũndũ wa masaa nĩmũmbĩtĩkĩla tĩvike vau. Ũmũnthĩ twambĩa twĩasĩlange vaini, but nĩtũsonga wene ĩngĩ. Maũndũ aa onthe tio maitũ. Okay. Tũke YouTube, ve mũndũ ũkwasya, kulipa ushuru ni kujitegemea, ila results hakuna, just wastage of resources, overtaxation. Ben Rogers Wambua, Kennedy Mwanzia, SHA ni ukora, hakuna kitu hapo. Paul Maithya, yo nĩ lasima andũ mathi State House nĩ kenda makwate maendeeo. Ndambũka ĩsu ya kũthi State House nĩ pure politics. Ruto anenda kũthima nzeve ya siasa syake Kamba region. Mwathe Vandika, UDA nĩ nthelu ũũ ekĩte ũkenga Kamba ũũ, ũũ nĩ aye. Titus Konzi, mbesa isu syonthe sya tax siendaa vana, vai kĩndũ kĩ UDA yĩkĩte. Albert Kakai, Erastus ngethesye atongoi aeni asu mũno, na nĩnendeew'a nĩ ũneeni wa DG na Mũinde nũndũ maelesya syĩndũ ũndũ silye, lakini mwana wa UDA ndyĩsĩ ekalaa Kenya yĩ vamwe. Daniel Ndambo, kibarabara ya Emali to Ukia, Mutunga Musau, it's hard to defend UDA, jamaa anatoa jasho. Mwengi Mutisya, UDA vai kĩndũ yĩkĩte, nzamba ĩsu ya UDA nĩ ta yĩkalaa America. Musyoka, hiyo upuzi yenu ya kusema Mkamba kĩima na kĩu, acheni kabisa. Kalonzo gets 90% of Kamba votes. Ai, wacha kutusiana, hizo ingine matusi. Wiper is a problem, no national outlook. May God remove. Acha tu, achana na hiyo bwana. Hey, we sawa tu mwanesa wa mazino, itenze we. John Mutinda, nothing good with KK government. Mr. Left Hand Side, wacha kupaka hii serikali rangi. It's a bad government and we hope we'll get a good government. One term, one term. Tamu moja. Sami Mutisya, kazee ka UDA. Aje. Victor Kitonyi, SHA ni ukora mtupu, mbona waliongeza pesa? Mimi nilikuwa nalipa 500, saa hii nilienda nika update, nikapanda 850, aje na sifanyangi na government. Alfred Mwamasai, Honorable Joseph, asante sana, waelesya nesa mũno ũw'o wa education funding, what a brilliant mind. Mũthama Mũthoka, tũya complain NSSF kana twĩtilwa nini, mbona mliongeza? Alafu kwani inafaa kusaidia serikali ama ni mwenyewe? Dr. John 254, kwa kũlya mũndũ wa UDA ũkathi kwa Ruto no akethĩa mũndũ wa Wiper. Richie ask DG about Lukenya Kenol Road. Dominic Kiteme, ĩkũmbĩ yĩ sawa, Erastus ngakoma mwakoma, nĩendee na kwosa mwĩsakwa nĩ makutano ma thitha mwingĩ. Kethanya mũno ngalĩko sya thitha. Benson Kinyua, Erastus, aha, ambao ũvetanga ĩkũmbĩnĩ MCA ma UDA, nĩtwĩsĩ Ruto nũũ, tũikwenda MCA ũsu ũtũelesya aiye ĩkũmbĩ, no nginya ũsyaithĩa mpailiu. Nĩkwĩie ĩ, no ũseo ũkasyaithĩa kĩla woni wa mũndũ nĩwanewa ndaĩa, na ĩkũmbĩ no nginya ũsyaithĩa yĩlĩ ũkwona yĩilye yu. Nĩ ye ĩkũmbĩ. Kwĩ ũndũ ũngĩ ũkwenda, ĩzaenda yĩ ĩkũmbĩ. In politics, betrayal is constant, loyalty is a liability. Does Kalonzo know this? Okay. Robert Kĩmbilũ, ngelesye Joe Kilonzo Kĩnyũngũ mũno, na ũimwĩa akũnĩte syĩndũ nesa nũndũ nĩwatetea silikalĩ ĩla twanyuvie 2022, na ĩla ũmĩkwataa kw'oko takwa, matavye nginya mew'e nĩ o vaa Katheka Kauĩ Ward, Kitui West. Mũndũ nwĩtwa Zakayo Matheka wa Katine, atongoi ma Ũkamba nĩmaoiwe nũla wamoie na nĩwakwie. Kalonzo kĩvĩla labda 2032, 2027, ukweli wĩ vau. Ya 2027, hapana. Daniel Ndambuki, hii serikali imetulemea. Nĩsoma maũtũmani atano nĩ kenda nose simũ, nũkĩte osa simũ. The UDA guy is full of lies. Mũtũnga Mũsaũ, Peter Kunga, Mwinde, Mwinde wokilya mũnana wainena. Ũngĩ asya va, we are aware of 10K each. Tuasya mane status mananengawa 10,000. Mũndũ nwĩtwa, asu mekĩte kũsyokelela. Obadia watching Ĩkũmbĩ from Jack, vaa nĩ vende. Jacksonville, Florida, USA. Veta wapi? Jacksonville. Florida. Florida. Yes. Jacksonville. Kwa US. It is such a disappointment to watch the so-called Akamba leaders claiming that their visit was about development. Ketha nyangala kwĩ sya US, eh? Na mũndũ kwĩtwa Dennis Mumo yasya huyo jamaa wa UDA anatu. Hapana. Ikuye tweke nake kũthya kana kuma atongoye. Siasa hizi na feelings maingi. Gideon Mbevo, the issue of new funding model is a total scam. Rich people are placed in band 1 while the needy in band 4 or 5, and it's not fair at all. Supporting DG. Philip Mackenzie, next time analyst akuwe neutral, please. Hi Erastus, ngũlĩlye mũnaa ũsu kĩtothya kĩnai mbesa sianata. Asetwa Mendoza. Nake Morris Mutinda akasya KBB. Wese KBB manjara? 10 bila, 10 bila break. Haya. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ Alex Musango, UDA all the way up to 2032. Alex Musango, watching live from Embu Town. Asanti. Aha. Nĩendosa simu yu. Ũmũnthĩ maũtũmani ndisoma onthe, tafadhali, nũndekea. Good evening, Erastus DG Masango kwa mũkũlye kũla wauma, ala wakomana namo ayũka vau, amanenga kyaũ nĩ kenda asũngĩwe State House, kũnanenganiwe kyaũ? Na ĩndĩ nĩkwate DG nũsũngĩie kĩu, ũsu etwa Kavila. Nĩ mũvea mũno coaches Kavila. Ai, na nĩweekie mo, nĩenda simũ, nĩenda simũ, neetele simũ. Lois, twĩna simũ? Mheshimiwa Ndwiki, nĩngũsoma ũtũmani waku. Ehe. Katwose simũ yu. Katwambosa simũ itano. Tiw'o? Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Nĩneena na Festus Maithya. Maithya, umĩte va we? Numĩte Mwala kwa Kawaya. Aha, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Thank you. Kethya atongoi asu. Nĩ maasa ngethi. Naumĩa nawapenda sana. Aha. Point yakwa kana kĩla ndonya kũmatethya nakyo nĩ kũmea atĩĩ, ĩĩ, nĩ mwanasiasa hata mimi. Aha. Na UDA nĩthũkũmĩte. Nĩthũkũmĩte. Na kĩla ndonya kũmatethya na ndeto nĩ kũmea atĩĩ. We? Aha. Nĩ kũmea atĩĩ. Ĩĩ. O Mheshimiwa Kalonzo anatũaa na Mheshimiwa Raila. Aha. Na Raila nĩwalikile silikalĩnĩ. Ĩĩ. Atongoi, kĩla tũkwenda atongoi ma Ũkamba meke nĩ kũlikya mwananchi ũla wamasakũie silikalĩnĩ. Ĩĩ. Nũndũ mwananchi nĩwe wasakũie atongoi nĩ kana atetheke. Yes. Mo mena mbesa na mena mĩsaala mĩnene. Ehe. O mũtongoi mũseo amina kũsindwa, o, etha nĩwasindwa kĩvĩlanĩ, ĩĩ, kana nĩwasindwa kĩvĩla kĩla ũũngamĩte, onetha nĩ mbunge, nũjoinia the government nĩ kana, ĩĩ, andũ ala, andũ make matetheke. Yes. Silikalĩ nĩyo yĩthaa na mbesa. Ĩĩ. Na wĩ katika opposition, twĩvataa Kalonzo, mũtongoi Kalonzo mũno. Ĩĩ. Lakini Kalonzo nĩwaĩle kwosa ĩtambya yĩla Raila wosa. Akalika silikalĩnĩ, andũ make makavũna. Nũndũ andũ ũte silikalĩnĩ na silikalĩ ĩyo ĩna mbesa. Okay. Mũndũ nũtindĩaa kũblame Ruto for no reason. All right. Akamba mũya support Ruto. How do you expect Ruto atũnge metho kũla mwĩ ata na mũya mũsupport na mũyenda ũjoin silikalĩ? You don't, kumaanisha kana, or, you know, mũyũ support the government. Mũendee na ũvũa silikalĩ na mũyĩ expect maendeleo. How? Asante. Ũtũmani waku nĩwavika. Atongoi asu no imea ĩ. Kalonzo 32 mũkamũconsider, but as for now, as for now, ni 10 bila break. KBB. Ruto tosha. Asante. Aya. Karibu. Kethanya Mwala. Tose simu ya kelĩ. Tose simu ya kelĩ. Ũsu asya mbesa itwaa silikalĩnĩ. Na Kalonzo 2027 ndawosa kĩndũ. Nginya 2032. Enda simu ya kelĩ. Simu ya kelĩ yaũ? Simu ya pili. Enda simu itano. Ũndũ ĩkwatuka. 01138097705. Aya. Hello, Mũtongoi. Hello, Stars, yai. Ĩ, mawĩo wa Tito. Hello, Stars. Mawĩo wa Tito. Mawĩo wa Tito kuma Ngini mĩtavonĩ. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Nye ndina ũndũ na atongoi. Kĩla nĩ na thĩna nakyo na nĩ ma MP, nũndũ nĩmo tĩsakũa makatũetee maendeeo. Ĩĩ. Na natata Olivia nĩtaĩlĩtwe etewe maendeeo, nũndũ ĩtamasakũie. Either me silikalĩnĩ kana mei silikalĩnĩ, ithyĩ tĩenda maendeeo. Ũndũ kembe silikalĩ ya kaũnti, ithyĩ nĩtonaa maitũetee maendeeo kĩla vandũ. Ĩĩ. Kwĩsĩla ma MCA, ona ndaĩ ma kyama kĩkũ. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou nyie ndiasya kembwe maendeeo malatw'e na tĩietewe nũndũ tĩona lelũ witũ wa lami vaa na ndyĩsĩ kana nũnawetiwe. Wĩ vosu. Kĩla kĩngĩ ngethesye Mwangangi vu mũno. Nũaketheka. Noimũtũma ngethi mbingĩ vala ve ngavana Wavinya, noimwĩa maendeeo au matũkwete na maũndũ ala maendee Masaku. Maitũminĩa maendeee na ũtũtethya ũndũ matũtethasya, twonaa maitũtethesya mawĩa nesa. Kũla kũtialĩte meke mabidii twone maendeeo, maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Tĩ ĩmwe. Asante sana mawĩa wa Tito. Ngalĩko sya Ngini. Ũsu ndakomaa kwĩkũ. Beakisha nĩwakũna simũ. Ndwatũma ngethi kwa ngavana. Ndũkalea ũkethany'a. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩnoosa na ndikwĩw'a mũndũ. Nũkũneena kana akakwĩyĩthukĩĩsya? Tose ũngĩ. Wakũna simũ, o, wĩthesye wasya wa TV kana radio na ndũkeyĩthukĩĩsye tafadhali. Ti sawa sawa. Enda tũmine. Nĩtiele simũ itatũ. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello? Aya, wakũna simũ ndũneene. Tafadhali. Oi noosa simũ ilĩ mũteũneena. Nanengwa simũ ilĩ nĩ Lois na mũyũneena. Embĩa mwakũna mũneene. Ti sawa? Wakũna simũ neena nĩ kenda ũsyaĩthĩa maũndũ nĩ sawa sawa. Aya, etele simũ isu. Okay. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩnene nao. Hello. Ĩĩ, nĩnenete nao. Hello. Hello. Yes. Nĩnena nao. Vena thĩna vau, Lois, ĩtiwa. Ũsu nĩngũmwĩw'a na wenda ũmbĩw'a. Maybe kwa ngalĩko ya kwake tũtonetha vena thĩna. Kwa tũsyaribu simũ ĩngĩ. Twose simũ ĩngĩ, twose simũ ĩngĩ. Aha. Salimia DG sana na umwambie naomba akuwe mentor wangu kwa politics. Mesh Anthony. Hello? Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩnena nao. Ũnena na Niko kuma Mũtomo. Niko kuma Mũtomo Kitui. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Aha. Congrats kwa Francis Mwangangi. Ĩĩ, Mwangangi nĩwaneena nesa. Ĩĩ, nũndũ kaunti sinyivinyĩwe mũno nĩ silikalĩ ĩla yĩvo ya UDA. Ĩĩ, na nĩ ũkweli mũno nũndũ ũla wĩvo ndaĩ for the constitution, that is why ũvinyĩe silikalĩ mũno, county government mũno. Ĩĩ, na Francis Mwangangi nĩwaneena nesa kĩla ũkweli nĩ kana ndeto sya Mwangangi nĩ nzeo. Oh, okay. Thank you sana, His Excellency Mwangangi. Kethany'a mũno ngalĩko sya Kitui South. Aya, asante sana. Aya. Simũ ilĩ. Simũ ilĩ. Nĩsome motũmani meva atano tũsyoke kũla kwĩ atongoi na tũimina. Simu mbili. Siasya. Hello, mũtongoi. Hello. Ndiwa mũndũ, eh? Ndiwa mũndũ. 0113809775. Ĩno namba ĩla tũtũmĩa, eh? Namba familia mũno kwa ethukĩĩsya ma Mũtongoi FM. Kwetha ũkũnaa wĩna ĩla ĩngĩ ndũkakũne ĩsu, ndasemba. Ndasemba ũsu. It's a, okay. Hello, mũtongoi. Hello. Ĩnenete nao? Ũnenete na mũtumĩa wĩtawa Mungula. Umĩte va we? Kuma Kitui West, vandũ vetawa Mũtonguni Ward. Mũtonguni Ward, kũya kwa Mũsenga location. Kũya kwa Kĩluma? Yũĩ. Ĩĩ. Kyakwa kya kũneena nĩ kwasya atĩĩ, ũtongoi wumaa kwa Ngai. Yes, true. Na tekei kũvũa mũtongoi wĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Kalonzo wa Musyoka, oyu tiwe wĩkele kĩvĩla. Ĩĩ. Na ũtongoi w'onthe, nĩkwatya president avyana mbua. Ĩĩ. Mbua nũndũ yuĩaa kĩla mũndũ, ta vai mũndũ wendaa kũla kwĩ Ngai amwĩe twĩsĩ mbua. Protocol ya ũtongoi, ĩĩ, waĩle kwĩthĩwa ũnaatĩĩwe. Twekei kũlaumĩana mana, tũkinyei nzĩanĩ ĩla yaĩlĩte. Aũme aa manaendete kusũsya mavu moo. Kwoou, tũthũkũmwe ũla ũndũ twakũnie kula. Na wĩmea 2027, ĩtũkĩte kũaany'a nzĩa. Ĩĩ. Athimĩkai. Nĩ mũvea mũno. Naku athimĩka. Twose simũ ya mũthya yu. Simũ ya mũthya. Ndĩasya, president avwaa mbua. Yu wa kĩla vandũ. Hello, mũtongoi. Hello. Nĩneenete nao? Nĩneena na mũndũ wĩtawa Bernard Kĩo kuma Mavĩndĩnĩ ward. Mavĩndĩnĩ kũya Makueni. Ĩĩ, Makueni. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ, ũtũvingĩe ngalĩko ya simũ. Ĩĩ, mwendee nesa. Nesa vyũ tũiwe. Nĩ mũseo na nĩna ũtanu nũndũ wa atongoi asu meũneena katika kĩsese kĩu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Na yu nĩenda kwasya not unless mũndũ ethĩwa atesĩ kĩla kĩendee ĩũlũ wa nthĩ ya Kenya. Ĩĩ. Yu vau nĩseng'a mũno vaitw'ĩka ve mũtongoi ũkwete ũtetea serikali ĩla twĩ nayo. Nũndũ wa kĩ serikali ĩno yĩ vo nĩ ya kusũsya mavu moo nekolwa nĩ thĩna ũla ũũthĩna mwene nthĩ. Na nditũngĩa atongoi ala me vau meũneena against serikali, nũndũ nĩmene ũomboku ũla wĩ vo nthĩnĩ wa serikali ĩla twĩ nayo. Ĩĩ. Na yu tũyasya atĩĩ, ũmbano ũla ũnaĩ State House, Ĩĩ. aĩ ũmbano ũsu ũnaendete kũtetheesya andũ kũkwata ũthwii woo wa mavu moo. Ĩĩ. Vai kũneenea mũtongoi wa Kenya kana mwene nthĩ wa Kenya, vatw'ĩke Ũkamba ve ũndũ tũnatethekie nĩw'o. Ĩĩ. Syĩndũ ila syendie kũewa vau syĩ sya kũea sya porojo, nĩ kana vatw'ĩke mũsumbĩ ve kĩndũ ũtwaĩsye akwate mwanya wa ũlika Ũkamba. Ĩĩ. Ithyĩ twĩsĩ nesa Kenya nĩyavalũkile na yĩendee naĩ, vai kĩndũ kĩendee. Tavya mũtongoi ũsu nũũtetea William Ruto, mũsumbĩ ũla twĩ nake, kana mayĩsĩ maybe kĩla meũneenea. Ĩĩ. E na timu ya mũsumbĩ. Okay. Ũw'o nĩ kana twaĩle ũsavoti Kalonzo Musyoka nĩ kana tũkwate maendeeo ma nthĩ ĩno kana ma Ũkamba ĩvinda yĩla yũkĩte, nũndũ oyu vai kĩndũ kĩendee na Mũkamba nde vandũ nũũtethekela nthĩnĩ wa KK government. Asante. Ĩĩ, nĩ mũvea. Nĩ mũvea mũno. Aya. Asante. Kethany'a mũno Mavĩndĩnĩ. Nenda tũvike vau ngalĩkonĩ ya simũ Lois, eh? Ti sawa sawa? Nũndũ wa masaa, it's unfortunate for a president to lie to Kenyans, same as he is lies like Doctor Alfred Mutua, who is scamming Kenyans in name of jobs outside Kenya, a country led by thieves and conmen. It's unsafe for us all. Ũzetwa MC Daudi Baraka. Na ĩndĩ ve mũndũ ũngĩ wĩtawa Kilonzi, easya Erastus watinda ata, kũlya Kilonzo akengana nĩkĩ? Number one, mũkũlye yĩla ũkweta Ruto aisumbĩka mauta ma ngalĩ matesawa 213, na yu nĩ Kenya shillings 166. Nyie nĩthĩawa ndeleva na Ruto aisumbĩka mauta ma ngalĩ matesawa 145, ĩndĩ oyu nĩ Kenya shillings 167. Kũu nĩ kũtheea thooa ĩ kana nĩ kwambata? Namba 2, kũlya Kilonzo Ruto 2019 awetie kana lelũ wa kuma Kyũlũnũ Nzombe Mwĩtĩka nũkwambĩĩa October ya 2019, nĩkĩ kũvikĩa ona yu nĩw'o mũthũku vyũ katika lelũ sya Kitui? Lelũ nĩwĩsĩ nesa. Nĩ mũvea mũno Kilonzi. Ũsu nĩ ndeleva wa sukulu wĩtawa Kaluva nĩ kũya Kitui. Aya, ũtũmani wa mũthya nĩ wa MCA Ndwĩki. Mheshimiwa Daniel Mutinda Ndwĩki, MCA wa Mũlolongo Syokimau, Erastus Kilonzo atwĩa Ruto nũĩvĩte ĩkoani yĩla Kenya ĩtaĩtwe. Mũkũlye atũtavye Ruto aisakũa Kenya yataĩtwe mbesa siana, na ũmũnthĩ ĩtaĩtwe mbesa siana ata, na ũimũkũlya thooa wa petroleum atheeisye ata, nũndũ serikali yasyaa thooa wa mauta ũtengemea international oil price. Ũmbano ũsu wa State House ũnetanĩtwe nĩ mũtongoi wa UDA, kwoou ũnaĩ mũkutano wa UDA, ti wa atongoi ma Ũkamba. Nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Mutinda Ndwĩki, MCA mũsakũe wodi ya Mũlolongo Syokimau. Atongoi asu ti ene nthĩ, na ĩndĩ mwene nthĩ ti mũvea mũno nũndũ wa maũtũmani maku kwa kwĩthĩwa watambany'a naitũ na simũ syaku. Na ona yu masaa masemba mũno, twĩ almost saa 6:30. Nĩenda tũkatũmĩa the shortest time possible. Yes. Ndatĩka 3, 3, that's enough. Tiw'o? Sawa. Mbĩtĩkĩle twambĩĩe na Kilonzo ũmũnthĩ. Sawa. Nũkũmina na DG. Na kwambĩĩa na Kilonzi na Mutinda, mheshimiwa wa mauta. Na nĩ 3 minutes, eh? Yes. Tafadhali. Akenya nĩmesĩ, na mũndũ w'onthe wĩthĩte na ngalĩ nĩesĩ kana the whole of 2022 twatembeaa tũkuĩte matũngi mbutinĩ, twĩna thĩna wa mauta na crisis. Na kuma Ruto osa silikalĩ, syĩndũ isu twĩnesa ũsyĩw'a. Ũvoo wa mũtu, ona ethĩwa wĩ 120, wĩ 130, wĩ vala waĩ 240. Na ona sukalĩ. Ĩvinda ya mwisho sukalĩ wa Mumias kwoneka katika shelves yaĩ ĩvinda ya Kibaki atanaumala. Na andũ ala makwasya Ruto ndathũkũmĩte, ve kĩndũ nĩthĩte ngũkũlya Kenyans. Ruto ena myaka 2 ovisinĩ. Oyu tũkosa Kibaki ĩla walikile ovisinĩ 2002, twamũnenge myaka 2, 2005. Wosa kalamu ũyu ũmanze project ila Kibaki wekie then, ndwonona ĩmwe. Ũkosa Uhuru alikile kĩvĩlanĩ 2013. In 2 years, yaĩ 2015. Kyu yu ũmanze project ĩmwe major, ona ethĩwa ti major, minor, yekiwe by 2015. In those 2 years, wĩkĩtya nani? Wokala vala ve Ruto nwene syĩndũ ila wĩkĩte ona policies sya kũregister andũ over 22 million. The modern market syakĩtwe kĩla vandũ, over 260 sites. Ona vaa Ũkambanĩ, ve ĩmwe ĩvaa Kamũwongo already, na nĩ sya kũka koko launch. Sisya ta hostels ila syakĩtwe sukulu, na 17,000 schools syakĩtwe in 2 years. Ve kĩndũ ndanesa kũelewa. Nĩwĩsĩ saa ingĩ no mũmene, ve mũtongoi ũmwe vu waneena na ũĩ mwingĩ mũno. Asya saa ingĩ ũmenete mũndũ na athaũka kĩvũnĩ wasya no kũkũmbangĩa ndaka. But number one, tũsisye Ruto vala watũvikya na vala watumya. Twĩtĩkĩlane nesa tũnaĩ vathũku. KQ vai ĩvinda ya make profits. Nĩ kyaũ kyu Ruto ookie eka in 2 years ya make profit ya 5.2? Ti sawa? Okay. Tũsisye KPA. Ĩso nĩmananenganie breakdown ya kana we are now at 3.8 billion increase from 3.4, I think. Wasisya ona IMF nĩnanenganie report kana Kenya now our GDP is at 131. Yu mũndũ akwasya uchumi ũthũkũma, vai ũndũ wĩsa kũmbĩa Ruto no manipulated IMF. Yatũnenge mwanya ya room kana we are good to borrow na kana uchumi witũ ũendeete nesa. Okay. Inflation wamĩsisye kuma osa vala yaĩ ĩ 9.7. Wide up. Yeah, 2020, 2023 amĩete 7.7. 2024 amĩete 4.5, it is now at 3.5, progressively going down. Nũkwatya? Twĩke kwananga mwene nthĩ na kũmbrainwash kana Ruto ndatũthũkũmĩte. Wasisya myaka 2 ya Ruto ya wĩanĩ na myaka 2 ya Kibaki wĩanĩ kana Uhuru wĩanĩ, wĩthĩa nĩ syĩndũ ilĩ tofauti pyũ. Okay. Tũtakwongela nini? State visit, eh? Ala momĩlea, ketha nĩtũnendie, nĩwĩsĩ, ve syĩndũ itũkũnaa syathĩ, watwaa mũndũ syathĩ nake akũtwaa. Mũndũ ũla ũkũpinga state visit ĩa, kwa ũkuvĩ nĩtũkwasya ona Ruto ndakoke kũu. Na nĩtũkwenda oke atũtembelee, atũvingũĩe syĩndũ. Matthew 7:7 yasya, "Knock and it shall be opened." Na ĩkwendea 8 ĩkwasya, "Ask and it shall be given to you." Ti aĩ Ngai ndesĩ mavata maku, but nũkwenda ũmwĩtye nĩ kana akũnenge. Suo nĩ Sunday. Kwĩ andũ maingĩ mũno matinda kanisanĩ makwĩtya mavata moo kũla kwĩ Ngai. Ti aĩ Ngai ndamene na ndene mavata moo. The same to mũsumbĩ. Twĩke kwananga syĩndũ ina siasa mbingĩ. Let us go ask the president. Na kuti kũbeg, no ndũũ, no kũtuma ndũũ na mũndũ. Na kũka nawe nũtũnengete platform ĩsu ya kana ena vata naitũ na no kũtwene. Kũminũkĩlĩlya, taxation twĩkamĩvũe mũno. Ve kamũtalo ke vano, ketawa, ndĩsĩ ketawa ta kaa ke vaa Kĩthimanĩ, kaumĩte Chania River. Nĩw'aa kaakiwe ĩvinda ya the League of Nations. Yes. Yes. Nĩw'aa kaakiwe ĩvinda ya ila programs ya League of Nations. Tene mũno 1920s na huko. Ala makakie nĩw'aa maevawa na kwanza makwatĩwe slave kwĩnza kamũtalo kau. Nĩnenganae mfano na kau kwony'a andũ commitment ya kũ save the future. Andũ asu makokela syũa makona kamũtalo kũndũ kokoete andũ to date, meko smile. Ti sawa? Okay. Na nĩ ũseo. Twĩ State House, mũnene nũnatũtavisye kana twanene kwĩvundĩsya culture ya savings. Na focus yake nĩ kana in 20 years, tũ need kwĩthĩa twĩyũmanza loan itũmanza. And it is true, we will not borrow them in 20 years. Okay. Tũkethĩa na mbesa enough sya kwĩka maũndũ maitũ. Thank you. Na Enziu River, ve ũmwe wakũlya, nĩna mention ĩyo. Ũyũ ũnaweta mũno. Yes, yes. Enziu River nĩ kũsolvwa na development ingĩ mbingĩ sya mĩnowetwa. Na taxation ĩĩ ya DG kwasya, we ti involved kana ti mũkũlye kũtilwa. No the same thing, eh? Serikali ĩkũnenge mũsala still ndiũkũlasya yenda kũnenge wanata. Na nĩyo determine ya kĩla kĩndũ through the CRC. So tweka ũvũa syĩndũ ina siasa mbingĩ na kana atĩ ndianee nũkũlya, ndianee kwĩka ata. Right? Nĩ mũvea mũno. Asante. Watũmĩa ndatĩka 5, waĩle ũtũmĩte, lakini nĩ sawa sawa. Asante. Mwinde, nĩona wĩna points o nini. Ĩĩ, nĩasya kĩndũ kĩmwe kyauma kwa mwene nthĩ nĩ kana ground yasya kũimeko. Kana nũndũ tweew'a report sya ene nthĩ. Kĩla kĩngĩ, ketha ve kĩndũ kĩnathaniwe, twĩkũlye kana nĩkĩkĩwe budget, nũndũ budget yĩ mbungenĩ. Nũndũ ona mũkatho kyaũ kĩkalea kwĩkĩwa budget. By the way, Kawaya naisye nĩsyĩkĩtwe budgetinĩ. Budget yĩ mbungenĩ oyu. Kwoou ketha iinekiwa, no ngewa. Kĩla kĩngĩ ngwasya nĩ kana ve kĩndũ kĩĩ kĩĩtwa one term. Na ĩkĩendee na ũkwata ĩla twĩtaa kũtrend. Na ala mũkũadvise UDA mweke ũmavũthya, mweke ũvũthya kĩndũ kyu nũndũ nĩ real. Na nĩ mobilization. Kwasya two term. KBB. Ĩno ĩ mobilization real. Na nĩendee. Kĩla kĩngĩ na nĩasya, ala mekwasya analyst etha e biased. Analyst asũngĩaa kwa nũndũ kĩla kyauma katika ateti. Kwoou respond ya kĩla kyauma kwa ateti nĩ kenda ũmoderate. Yes. Kwoou mbingĩ syumaa syĩthaa syumĩte kwa ateti icio tũsũngĩaa na evidence. Kĩla kĩngĩ ve ĩkũlyo yĩĩ ya mobilization. Na naisye, mũkutano ũũ ũnaĩ State House, wĩ kĩvathũkany'o kyaũ na ĩla ĩendee na kwĩkwa NDP? Na nĩasya ala mwatie katika syĩndũ ila iendee na kũla DP ũĩ, kwa kyumwa kĩu kũndũ kwĩlĩ kana kũtatũ. Na akeũnengane mbesa mbingĩ mũno. Isu nĩ mbesa syake, kana akeũnengane mbesa sya silikalĩ? Na nĩkĩ ũkũyũnengania mbesa sya silikalĩ mĩkutanonĩ mwĩtĩte andũ? Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe twaĩle tũikũlya na ala mekwona nĩ biased aingĩ, pengine ketha manaĩ State House, already nĩ biased. Nũndũ kũnaĩ kĩtothya. Nĩasya, ũũ ndanalea Joseph. Kwoou kĩtothya ikyo kĩũtuma saa ingĩ tũkwata reaction isu. Kĩla kĩngĩ, monde ĩno ya university, already court nĩyaleile. Na twasyokela old model, nũndũ vai makũlyo maĩ maito ma model ĩsu. Okay. Nasya nũndũ Kilonzo nĩwaweta issues sya ila Kibaki weekie alika. Ĩĩ. Lilikana free education amĩnenganie kyumwa kĩmwe kĩtekethelu. Aminie kũavĩthw'a na asya syana ithi sukulu free. Kĩla kĩngĩ ĩla malikile na enda ũkasisye data, Kibaki anenganie mbilioni 6 inewe SMEs, small and micro enterprises. Hustler Fund, same. Within 2 months. Sina kĩvathũkany'o. Hustler is a disaster. It is not. It's a disaster na already audit report nĩ kana 66% kana itatũ kwa, ilĩ kwa itatũ nĩ default already. Na wasisya SME fund. But nĩ saved over 10 million Kenyans. SME fund nĩyo yaakie uchumi ĩvinda ya Kibaki. Na manenganie 6 billion. Na mainenganie kwĩsĩla yetawa ĩvinda yĩtawa Equity Building Society na Family Bank na KCB. Ala mũkwona Equity Bank ũmũnthĩ, yaakiwe through that fund. Okay. Na ũmũnthĩ Equity Bank, andũ ala maĩsaa Equity Bank meana ata? Na Equity Bank ĩvaa koti yĩana ata? Hustler Fund yĩvĩte kyaũ? Kwoou tũsisye indeta, okay, na tũiatĩĩe ũw'o. Na kĩla kĩngĩ, ĩkũlyo yĩĩ ya presidency, twaisye president nĩ symbol of unity. Na nĩ aibu kũtw'ĩka andũ maketawa State House manewe kĩtothya. Ona refund ona ĩilye ata, kĩu nĩ kĩndũ kĩthũku kwa democracy. Mũsumbĩ alĩte ũthũkũma nthĩ yonthe equally na fairly. Kwoou andũ maĩte ũtw'ĩka makaendaa State House nĩ kenda kwoneke maendeeo. Okay. Na yu ngwasya twaĩva koti, tũĩvaa koti equally. Kwoou mũsumbĩ ethĩwe e symbol of national unity. Okay. Na nĩmũthokye oke Ũkamba ta mũsumbĩ. Lakini oka kĩsiasa, akasũngĩwa kĩsiasa na ateti, nũndũ ateti mekw'o. Ĩĩ. Nĩ asante. Asante. DG, nũkĩte kwaku ve mũndũ kwasya, you cannot save when overtaxed. Savings have reduced since new taxes. Trump is reducing income taxes in USA to pump the economy. Ũsu etawa Mũsyoka, DG. Ũsu aneena asũngĩa kwa. Ĩka nambĩsye that last, eh? Wĩsĩ ve kĩndũ, maybe, aũme aa no nĩ panelist, no makĩput nesanga mbee wakwa. Ve kĩndũ kĩtawa liberalization. Liberalization, twĩneena ũla wa free world. Free world nĩmaanisya Uganda nĩendee kũsindanĩa yĩmbwe na andũ aingĩ me kũinvest within Uganda, kana o Uganda ingĩ ila, nthĩ ila itũthyũũkĩte, kana nthĩ ila syĩ within Africa, kana nthĩ ila syĩ in the world. Kwoou, ĩla Kenya yongela ngewa ya koti wa ĩũlũ, it means kĩ business wise tembwa tĩ uncompetitive. Na andũ aingĩ matonya scale down, kana makaninĩvya ũndũ meũkũnĩa biashara kũũ, na makatwaa nthĩ ingĩ. Nũndũ nthĩ ingĩ siendee kũete nthĩ kana si attract more investment. Investors. Na ĩsu yĩmaanisya andũ aingĩ, nthĩ ĩla yĩendee kũete, kũkwata andũ aingĩ me kũinvest kana makambani maingĩ, yĩmaanisya kana andũ asu nĩmaendee kũ create wealth, na andũ aingĩ maendee kũkwata mawĩa. Ilhali Kenya tũendee kwasya company siendee na ũvinga nũndũ wa policies sya UDA. UDA is a disaster. Ĩla malikile ũu maetie ngewa ya Hustlers Fund. Nĩwonie ũmũnthĩ serikali yĩitangaasa mbesa isu iyatũngwa na menda ũsi write off. It's a disaster. Kĩla ngwenda kwasya nĩ ngwenda ũtũngĩa ala makũna, ala matũsyaĩĩsye, na ala matwathukĩĩsye mũvea mũnene. Nũndũ ona ala meũsupport silikalĩ, nũkwĩw'a mekĩtasya nĩthũkũmĩte, lakini mũndũ ndakwĩa nĩ kĩna yĩkĩte. Ekĩta, yani, tu nũndũ nũkwona we ĩ serikalĩnĩ ĩsu ande ũndũ ũngĩ wĩka. No mpaka akita ũtetea tu. Ũmũnthĩ vala numĩte, andũ aingĩ ona ala mane State House wakũlya mũndũ, naĩ mũnanau, naĩ wĩsĩ mũndũ ũyũ nĩ mũnanau, na ona ĩ mũtũi, nĩ best waku. Ekĩta ũkwĩa kuti nalatĩtye kĩtothya. Ũiseng'ai. Mũndũ ũyũ nĩwe umie ku na athi anewa mbesa na vandũ va ũkotetea serikali, yasya analatĩtye mbesa. Na aingĩ mekĩta ivitha, by the way, ona angĩ kũndũ kũngĩ. Maybe nĩendie kyumwa, maĩ nĩsĩ mũndũ kwĩ wenda, na navakina. Mũndũ ayĩvitha aikĩa wrath ya wene nthĩ vau. Nũndũ ona kwĩ MCAs ma Wiper manaendie. So, nenda ũtũngĩa ala matũsĩ, nĩneew'a, nĩneethukĩĩsya. Both ala nĩ mawoni moo na nĩ mawoni maseo. Asante. Ngethi nĩngũtwaĩa mũnene wakwa. Gavana. Ngũ make sure nĩnatwaa nini. Na ndyasyaĩ, eka, nasyo. It is true, mũsumbĩ no ete atongoi kuma Ũkamba. Kyu tĩina wĩa nakyo, tĩina thĩna nakyo. Na nĩenda nani, Kilonzo mbethukĩĩsye, ndina ũndũ na UDA, lakini nĩna thĩna na meko menyu. Yani, ũwesa ona mũndũ wa UDA na mũno mũno atongoi, ndaneena sentence ile three quarter ete ũvũngũ. Yani, nĩta walikile nthakamenĩ. I can't understand. I thought they at the top. Kumbe iko kila mahali. Yani, ni ugonjwa mmoja kimeshika kila mahali. Kwa hivyo ngwenda ũmea, nũseo. Honestly, tũilye, ĩla wokĩla wasya, na nĩ asu nĩkĩ? Nĩnĩlikĩte ndekenĩ va, tũkaitĩka lounge, na ene nthĩ ala manzyaĩĩsye na mambĩthukĩĩsye, ala maumĩte Yatta imesĩkĩe, nĩtwaendie twa lounge lelũ wa kuma Matuu kũia Kalakala. Mũsumbĩ ũũ wĩvo mũnini wa mũsumbĩ. Lelũ ũsu yathela no ũmũnthĩ. Over 10 years down the line. Nĩtwaendie vaa, ningĩ twalĩsa ndeke. Twathi twa launch kana ũsu mũtao ũsu wa Yatta. E president. Ũsu weza. E president. Bob India, deputy president. Oh, that was Na twasyoka ĩngĩ vo, twa launch Matuu KMTC. To date. Yatta Dam, to date. Tineenea down the line. How many years down the line? Kwoou nĩwe ũwe ndikwĩa, nani, ndisĩ how long you have been with him, lakini I've been with him for some years. Nĩtwĩsene. So, nĩwe ngwenda kwasya, nũseo, ti ũtongoinĩ. No kwĩmbwa nĩ MCA, no kwĩmbwa nĩ woman rep, no whichever level. Nũseo kwĩmbwa nĩ truthful. Mbee kwa Ngai na kwa andũ ala ndongoesye. Ndeto sya mũthya, seconds. Ndeto sya mũthya. Nĩ ndiũneenea Kalonzo wa Musyoka nĩ kwĩmbwa Mũkamba. Far from it. Lakini nthĩ, ũndũ andũ aya mevo kĩla kĩtw'a maendee nĩ kwananga nthĩ na ũng'ei mwingĩ na kũkwata kũtha itheka sitũ. Nĩtĩenda mũndũ sober na mũndũ tĩsĩ weekie twĩ na record yake. Kalonzo myaka ĩla wembwe serikalĩnĩ tiyaaĩw'a othĩte. Kana tĩkona andũ me on demonstrate kũu makakima tear gas nĩ kwĩmbwa nĩ wũthĩte kĩndũ kya mũndũ. Na nĩwe waĩ na syĩndũ ii Kibaki wakũnaa ndũmbĩa, Kibaki akũnaa e weka maĩmbwa. So, nĩtĩenda mũndũ sober ta ũsu atũnge nthĩ ĩno to a growth path. Na that is none other than Kalonzo. Nasisya this team ĩno ĩva, ndiũneena ũu nĩ kwĩmbwa tĩneena lũka ĩmwe. Aiye, nĩsisya nthĩ ĩno nũndũ nĩngwenda nthĩ nzeo ũnĩ, ona andũ ma UDA, o mailiu makona masye nthĩ ĩno nĩ nzeo, ona kwitũ na kweli nĩtũnamyanangĩte. Thank you. Nĩ mũvea mũno. Ũsu nĩ mũnini wa gavana kauntinĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Francis Mwangangi Kilonzo. DG, twakwata mwanya ũngĩ twĩkaendeea. Yes. Nĩsĩ maũndũ nĩ maingĩ twĩmina ũmũnthĩ. Nĩw'o. Tũminie vau. Na ĩndĩ mwana ũsu wa UDA nĩ mwĩ mũno, very composed, etwa Alpha Gyl, GYL, ndĩswĩta mũkawata. Second, ndeto sya Ndeto sya mwisho. Ndeto syakwa sya mwisho nĩ kana, number one, twĩka confuse Kibaki mũno na performance yake. Ĩla wetie kulipa ushuru ni kujitegemea, andũ nĩmamũleile. Na 07 nĩmwĩsĩ ũndũ mamwĩkie. But either way, Ruto nũthũkũmĩte mũno mbee wa Kibaki. In terms of Hustler Fund, Hustler Fund wathi katika website ĩ katika public domain. Ruto ame launch, nũsavĩte more than 10 million Kenyans through businesses. Wamesisya ala ma opted in nĩ andũ 25 million. That is a lot of people. Divide by two, wasye tu around 12 million nĩmo metethisye nayo. But it is working. It is a game changer. Nĩtethetye andũ. DC, ala makwasya Ruto ndathũkũmĩte kumya inflation from 9.7 to 3.5, na kũtũnenge GDP ya 131 progressively going up, ndiũmelewa kabisa. Nĩsĩ no mũmene mũndũ, lakini eka tũmũtetheesye vau. Corruption ũndũ DG ũkũweta. Oyu kĩla mũndũ ũkũneenea uchumi kana nĩ mũmũ, ndoneenea uchumi nĩ mũmũ nũndũ prices syĩ ĩũlũ as such. Twasya, okay, twĩamba kũsyona vala tũũsyendela. Lakini waisisya vala syaĩ 2022 nũitũngĩte. Thĩna ũla wĩ na andũ nĩ kana mbesa syĩ katika circulation. Ruto nũnookie na single account, government single account ya 222, 222. Na yananga pyũ mĩvĩa yonthe ya corruption. Na avinga pyũ myanya na mbesa syathi nesa. Na nĩyo kĩtumi ũkwona andũ maingĩ makwasya mbesa syaĩ katika mũvuko. Kwoou twaneenea issue ya corruption, Ruto nũĩkĩte nesa. Blame ĩĩ tũkwasya kana Hustler Fund. Nĩsyo ngũmina. Hustler Fund is not a disaster. Ala makwasya nĩma defaultĩte. Twane no blame Ruto, ũla amanengie mbesa meke biashara, kana twane no blame mwene nthĩ ũla wosie mbesa na alea ũsiva. Of course, mwene nthĩ, not the government. Kwoou tweke kwasya, Hustler Fund is a disaster. You, the defaulter, you are the disaster. Nũkwatya? Aya. Kĩngĩ nĩ, yeah, the market na stadium ila syakĩtwe. Ruto nũthũkũmĩte. Isu nĩ syĩndũ mbingĩ mũno na Akenya manwe nĩwĩtagwa masielewe. Kwoou tweke kwasya ndathũkũmĩte. And he is only in office 2 years. Eka tũmũnenge ĩvinda kwa, but anyway, asante. Kalonzo. Mũteti kuma kyamanĩ kya UDA. Na ĩndĩ, nĩona masaa mathi mũno. Mũndũ wĩ mũinde, ve mũndũ wĩtwa David Mutinda, ala manaĩ State House, it was echoes of Tumbocrat. Ndeto sya mũthya. Ĩĩ, nĩasya kwa ene nthĩ na ithyĩ ala tũkũnaa kula. Nĩtũngĩle ũndũ nĩthĩre ndyasya vaa. Ĩla tũkũi kũsakũa atongoi, tũmathyũmye nesa. Na ndũkatate kwĩsa kũi kũkũnĩa mũtongoi kula nũndũ wanengiwe kĩtothya. Kĩndũ kyu nĩkyo kyanangĩte nthĩ yitũ, na ĩkĩũmĩĩtye nthĩ yitũ mũno. Ethĩwa nĩtũkwenda ĩla twĩtaa accountability kwa atongoi maitũ, o naitũ twĩthe twĩ accountable na kula sitũ. Kwoou enda ũkakũnĩe mũndũ nũndũ ena maũndũ matonya kũtethya. Ndũkamũkũnĩe nũndũ nũkũnengie kĩtothya. Nĩ asante. Thank you. Nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Doctor Mo Mũinde, ndeto sya mũthya ineenawa ũũ. Lakini ateti me maũndũ maingĩ mũno. Ti mũvea mũno Mo Mũinde, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma ũteti na ũtongoi, na nĩ economist, nũtũtetheeasya mũno maũndũ meũkonie economics, na ĩndĩ mwanya ũngĩ wavingũka tũkaendeea. Kũu atongoi, ti kĩwĩo kya kwaĩla. Na nĩ mũvea nũndũ wa kwaĩlya kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Naku mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na ala masyaĩĩsya mĩtandaonĩ, nĩ mũvea mũno kwondũ wa kũsyaĩĩsya nginya vau twavika mũthya wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Tweekĩwa yĩ wa kyumwa ũkĩte, tũkeethĩana ĩngĩ vaa na atongoi angĩ kĩvathũkany'o, nĩ kenda wĩsĩthĩa nũtwendeesya ũneenany'a ũũ witũ twĩthaa tũtwaĩĩsye na mbee. Na nĩ mũvea mũno kwĩtha ũtũkwata mbau kĩla ĩvinda na kwona ũtethekaa nĩ ĩkũmbĩ. Ũsu nĩw'o ũtanu wakwa ta mũndũ na kĩsese kya Mũtongoi TV na FM. Kuma kwakwa nĩ kwendea kĩwĩo kya kwaĩla. Mũvea wĩ mwanya kwa ala maĩlye ĩkũmbĩ. Mũkũni wa visa nĩ Kevin Mwasia, director wa radio nĩ Sam Maunda, wa TV nĩ Lois Mũthama. Ũla waĩkĩthya mĩtandao ĩ sawasawa nĩ Joseph Kĩtheka, mwene mavĩvye. Graphics nĩ mũndũ wĩ Joshua Kĩtwa, na ĩndĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa yaũmbanw'a na yeetwa kĩsevenĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Nairobi, Ben Mwaka, na konyetwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwa oyu, tiwa nesa.